A nɔ jó Mawu dó bó nɔ sɛn kɛnɛ sí. A nɔ jó dagbó dó bó nɔ sɛn gbigbɔ wiwe bó tunwun ɖɔ vǐ tɔn fofó Jezu ná wá nú we. A nɔ jó Mawu dó bó nɔ ɖo nyɔ mɛ ɖɔ wɛ, ayi tɔn ná hɔn nú we. A nɔ jó dagbó dó bó nɔ ɖo fluflu wɛ. A nɔ jó gbɛnɔ dó bó nɔ ɖo fluflu wɛ, bó tunwun ɖɔ ayi tɔn ná wá hɔn nú we. A nɔ jó Mawu dó bó nɔ ɖɔ nyɔ mɛ, ayi tɔn ná wá hɔn nú we. O mi wá e, o mi wá e, o mi wá e, mi wá e. E, e, a, e, e, e. Bana mɛ víví tín, a nɔ jó dagbó dó bó nɔ yi papa gɔ́n, wlí lɛ́ɛ ma ná hwlɛ́n we. Dagbóví ɔ́, nɛ̌ a ka ɖe gbɔn? A ɖo ganjí a? Nyɛ mɛsɛntɔ́ towe Evariste Avɔyemɛ wɛ ɖo ayǐhɔ́n xóxó nú we wɛ. Dagbó Mawu Kplagada ma sú hɔn dó jǐ kpó do kpán datɔ́, é lancé Gbanamɛ phase atɔngɔ́ ɔ́, a ka se a? Hwi ɖíe cí xwé gbe, bó mɔ sɔ́ nɔ yi nǔ lɛ́ɛ ɖě ǎ é. Hwi ɖíe cí xwé mɔ sɔ́ nɔ kan lɛ́ɛ ɖěbǔ byɔ́ ǎ é. Afɔ nyɔ́ hwɛ wá nɔ sɛ́ vǐ towe lɛ́ɛ dó, bɔ hwɛ ɔ́ nɔ nɔ xwé gbe. Ɖó é wá cikɔ nú we, xó ɔ́ wá hú gǎn we, alǒ mɔ̌ wɛ ǎ é? Éeǒ, xó ɖěbǔ hú gǎn we ǎ. É ɖu ajǎnɔ ɖɔ émí lancé phase atɔngɔ́ ɔ́, émí lancé phase atɔngɔ́ ɔ́, tínmɛ tɔn wɛ nyí ɖɔ lɛ̌vɔ́jɔ ahwan tɔn ɖěvo wɛ bɛ́. É ka lɛ̌vɔ́jɔ ahwan tɔn ɖěvo wɛ bɛ́ ɔ́, xwé gbe wɛ a nɔ mlá ma cɛ ɖi mɛ ya. Sékúnɔ ɖé ko te cí ɛsɔ jí e, bɔ din ɔ́ fítɛ́ hwɛ ka ná nɔ, bɔ nǔ e kú sé gbɛ towe mɛ lɛ́ɛ ɔ́, é ná cí te, bɔ a nǎ mɔ agbɔn bó ná cí te bó ná ɖɔ fíin. Éeǒ, ayixa ɖěbǔ sɔ́ ɖo xo towe mɛ é, dagbóví ce. Un ka flín, un nɔ flín sín hwenu e ajǎnɔ nɔ ɖɔ xó nú mǐ ɖo só ɔ́ jí, hwenu e nɔ kplɔ́n nǔɖé nǔɖé mǐ é, bó ɖɔ hwenu lěhunkɔtɔn ná wá, hwenu lěhunkɔtɔn ná wá, a flín a? Ná flín xógbe tɔn ɖokpó wɛ ɖɔ bɔ ná flín we. É ɖɔ ayǐ ɖé ná hɔ́n, bɔ mi sixú ba yɛhwenɔ lɛ́ɛ bǐ kpo, mi sixú ba yɛhwenɔgán lɛ́ɛ bǐ kpo, mi sixú ba nukɔntɔ́ mitɔn lɛ́ɛ bǐ kpo. Ényí mi mɔ nyɛ dagbó hǔn, mi tunwun ɖɔ ahwan kpo ɖo te. A flín ɖɔ ajǎnɔ ɖɔ mɔ̌ a? Ényí hwi ɖó ɖo mɔ̌ ɖɔ ya, a ma vɛdó yɛhwenɔ lɛ́ɛ kɛ́ɖɛ́ ɖɔ ɖe hwe ɔ́ nu sín a? A ma vɛdó yɛhwenɔgán lɛ́ɛ ɖɔ ɖe hwe ɔ́ nu sín a? Bɔ hwɛ din ɔ́ fítɛ́ hwɛ ka ɖe? A sɔ́ dagbóví wɛ din a? Alǒ a nyí dagbóví towe ɖo ayixa mɛ? Ee, ma lɔn gbeɖé bónú nǔ énɛ́ e ajǎnɔ ɖɔ é ɔ́, é ɖi wǔ we ó. É ɖi wǔ we ɔ́, é ma ná ɖi wǔ we ɔ́ wɛ nyí a nǎ yá wǔ hwlɛ́n dó só ɔ́ jí. A nǎ yá wǔ hwlɛ́n dó só ɔ́ jí bó sɔgbe dó ajǎnɔ ɔ́ bléwún, bɔ phase atɔngɔ́ e ajǎnɔ ɔ́ lancé din é ɔ́, gbɛ mǐ kɔn nɔ ɖu ɖo só ɔ́ jí, gbɛ kpɛnmí kpɛnmí, gbɛ kpɛ́ncɛ́n kpɛ́ncɛ́n, a ka flín a? Bɔ mǐ ɖo só ɔ́ jí bó nɔ ɖo wɔ̌ ɖa wɛ, bó nɔ ɖo alǐsá ɖó wɛ, bó nɔ ɖo ayihún da wɛ, bɔ gan xo lě wɛ kpowun ɔ́, bónú mǐ ko ɖɔ nǔ kpowun ɔ́, mǐ bǐ nɔ kán wezun bó nɔ dídá azava lɛ́ɛ sá, bɔ a nɔ ɖo carré towe mɛ dɔ̌n, bɔ ya kpowun mǐ bǐ nɔ kán wezun azava sá bɔ bó nɔ kpé gbɛnɔ bɔ zǐngídi nɔ xo, a ka flín nǔ énɛ́ lɛ́ɛ bǐ a? Un ɖó vidéo ɖé d'é jí bó ɖɔ nǎ sɔ́ sɛ́ dó we, un ɖo ba yi ɔ́ un ko mɔ ǎ. É nyɔ́ ɖɔ ordinateur ce ɖaxó ɔ́ mɛ un ba ká mɔ nǎ sɔ́ sɛ́ dó we ján wɛ. Bɔ gbɛnɔ ná lɛ́ bɛ́ bɔ mǐ ná lɛ́ bɛ́ gbɛnɔ ɖu ɖo só ɔ́ jí. É wɛ ajǎnɔ ylɔ́ we d'é wú. Hwi ɔ́ hwi ka ɖíe. A sɔ́ ɖó fɔn taglo mɛ ǎ. Bɔ mɛ ɖěvo wɛ nɔ ɖɔ nú hwɛ ɖɔ dagbó kún nyí Mawu bɔ hwɛ ná ɖi. Mɛ ɖěvo wɛ nɔ ɖɔ nú hwɛ ɖɔ ajǎnɔ kún nyí Mawu bɔ hwɛ ná ɖi. Mɛ ɖěvo wɛ nɔ ɖɔ nú hwɛ ɖɔ mɛ jí dagbó ɔ́ awǒvi wɛ bɔ hwɛ wá nɔ ɖi. Bɔ fún e ɖo taglo towe mɛ é ká lo, bó sɔ́ nǔ jlɛ́ dó nǔ bó sɔ́ nǔ jlɛ́ dó nǔ sín gǔdo dɔn káká wá jɛ égbé bó. Abǐ è nɔ nyí Mawu sɔ́ wá nyí é bɔ égbé è sɔ́ nyí Mawu ǎ mɔ̌ wɛ a? Alǒ è nɔ nyí Rigobert bɔ è nɔ hɛn bɔ è sɔ́ nyí Rigobert, a ma ɖɔ égbé din ɔ́ è sɔ́ nyí Rigobert ǎ, égbé din ɔ́ Jaki wɛ nyí, mɔ̌ è nɔ nyí a? Éeǒ. A nǎ bo nyí délégué kpɔ́n, a nǎ bo nyí délégué gǎn gbɛ élɔ́ mɛ fí tɔn nɛ́, bónú è nǎ bo lɛ́ a ɖe we sín délégué jí ɔ́, gbɛtɔ́ e ná kpo délégué ɖɔ we ɖɔ we ɖɔ we ɖɔ káká ma yi ɔ́ mɛ. A nǎ bo nyí ministre, bónú è wá ɖe we sín ministre ɔ́, è nǎ kpo ɖo ministre ɔ́ we ɖɔ káká ma yi ɔ́ mɛ. Tínmɛ tɔn wɛ nyí ɖɔ è nɔ nyí nǔɖé bɔ é nɔ gosín mɛ wú gbeɖé ǎ, dagbóví ce. È nɔ nyí nǔɖé bɔ é nɔ gosín mɛ wú gbeɖé ǎ. Hǔn ajǎnɔ nyí Mawu sɔ́ wá nyí é bó nyí gbɛtɔ́ égbé ɔ́ sɛ fó, mɛ ɖɔ nǔ e blɛ́ we wɛ. Bɔ ayixa ɖěbǔ sɔ́ xo dó nú hwɛ, a nɔ lɛ́n nǔ kpɔ́n ǎ é, a nɔ jlɛ́ nǔ dó nǔ kpɔ́n ǎ é. Ayi ahɔn sɔ a vɛdó ɖɔ mɛ énɛ́ lɛ́ɛ é ɖe kɔn xá we, bó ɖi ɖɔ xá we tɔnmɛ tɔnmɛ, bɔ nyí Mawu wá, kétékété, bɔ è wló ayixa towe bǐ bɔ a sɔ́ tunwun lě a wa gbɔn ǎ, bɔ a jínjɔ́n xwé gbe ɔ́, mɛ énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, a nǎ lɛ́ mɔ yě sɔ ɖɔ a ɖe a? Éeǒ. Ényí ɖiɖɔ zán ɔ́, è ɖe kɔn bó ɖo ɖiɖɔ tɔnmɛ tɔnmɛ, azǎn énɛ́ ɔ́ ɖo ɖiɖɔ wɛ bó ɖiɖɔ bónú wiwa zán ɔ́ sɔgbe ɔ́, È sɔ́ nɔ mɔ mɛ e to xá mɛ vivíví lɛ́ɛ ɔ́, è sɔ́ nɔ mɔ ɖěbǔ ǎ mɛ. Gan wá xo, bɔ ná jǎ nɔ wá húzú kpan nukɔn we ɔ́, mɛ e ɖɔ nú we ɖɔ Daagbo awǒvi wɛ é ɔ́, mɛ énɛ́ ɔ́, a sɔ́ ná mɔ mɛ énɛ́ ǎ mɛ. Hwi ɖokpó acá nɔ ná kpan nukɔn ma ɖɔ xó xá. A se han lɛ́ɛ kpé han jí a? È to xá we víví gbɔn mɔ̌ hǔn, alo ko lɛ́ ayixa mɛ kpá d'é wú xá hwiɖée. Wǔvɛ́ ma ɖe jǐ ɖɔhun ko mɔ, hwlɛngántɔ́ bɛ́ vɔ́ wú. Mɛ ɖé ɖěbǔ nyí hwlɛngántɔ́ towe ǎ. Xó wá dó xó ɔ́, é nyí xó wá dó xó hǔn nɔ flín tɛgbɛ ɖɔ. Xó wá dó xó ɔ́, é nyí xó wá dó xó hǔn nɔ flín tɛgbɛ. Flín ɖɔ wiwa zán wá sɔgbe we, xó ɖɔ víví ɖɔtɔ́ bǐ nɔ sɔgbe wɛ a? Vodún yɛhwesi ɖɛ xo xá we tɔ́, gɔgɔ hɛn já tɛn ɔ́, a sɔ́ ná mɔ bí a jó dó hán dó, vɛ̌ ma vo bí bo ɖɔ, un ko mɔ hwlɛngántɔ́ bɛ́ vɔ́ ó. Ɖiɖɔ zán sɔgbe ɔ́, mi ɖiɖɔ zán ɔ́ kpé mi ɔ́, ɖiɖɔ wɛ wa zán sɔgbe a sɔ́ ná mɔ yě bǐ ǎ. Alɛkpé hɔn wɛ xóxó ayihún ɖé bó ɖɔ mɔ̌ nú we. Égbé din ɔ́ ɖɔ ɖɔ Daagbo Mawu hwi lɔ wá nɔ ɖi é ɔ́, a ka tunwun ɖɔ ɖokpó nɔ vɛ́ nú mì a? Fí a yi jínjɔ́n vlafo, bó ɖɔ mì amǐsa yi wɛ é ɔ́, mǐ ná lɛ́ lɛ́ kɔ wá énɛ́ jí. Winnyá nɔ hu nyɛ mɛ, winnyá nɔ hu nyɛ káká kpɛɖé ɖ'é jí. Ɖɔ nú Daagboví gbɛ̌ towe ɖe ɔ́, ayihún xúxú ɖo jǐ xúxú ayihún ɖo lɔlɔ̌ mɔ̌. Bónú mi mɛ ko ɖo xwé gbe, bó ɖo amlɔ dɔ́ tɛnmɛ tɛnmɛ. Un sɔ́ tunwun é ná wá ya, un sɔ́ gbɛ̌ dɔn ɖé ǎ. Vǐ lɛ́ɛ nɔ sɛ́ dó mɛ ɖě ɔ́ tawun ɔ́, nyɛ ó, é cikɔ nú nyɛ, un sɔ́ xwe dɔn ɖé ǎ. Adigban ɖó a ɖe. È nɔ hɔn nú Mawu ǎ, è nɔ sɛ yi zɔ nú Mawu ǎ, è nɔ nɔ zɔ nú Mawu ǎ. A se a? Hǔn a tunwun ɖɔ nyí wǎn nú we sín, bɔ wǎn yí ɖó nú we túnflá. Hwi lɔ wǎn yí mɔ̌kɔtɔn e un ɖó ɖé bɔ é xo xúxú nú wɛ din ɔ́, bó ɖó nú Daagboví towe wegɔ́ ɖe ɔ́, é kpó kpó cí xwé gbe, abǐ a sɔ́ nu bó dó dɔn ɛ ná bɔ é lɔ cí xwé gbe, bó sá nu bó xúxú ayihún ɖɔ lɔ mɔ̌, bónú mi bǐ mi sɔgbe dó gbɛ nɔ wú. Bó mi lɛ́ vɔ́ gbɛ yaɖéyaɖé énɛ́ ɔ́, mi lɛ́ vɔ́ gbɔn byɔ́ mɛ, ma lɛ́ bɛ́ ɖuɖu. É ka ná cɛ nú we. Merci beaucoup. Merci. Ajanɔ sín acɛ ní bó hɛn mǐ. Daagbo Mawu Gblagada Masu Hɔndɔ acɛ tɔn ní bó hɛn mǐ. É mɛ Mawu Tɔ́, bó nyí Mawu Vǐ lɔ, bó nyí Mawu Yɛsinsɛn lɔ kpán nyǐkɔ mɛ. Axɔ aɖi. Merci. ANC, bonsoir. Ah, Maki ɖě wɛ hun dó Kútɔ́nu ɖ'ayǐ ɖo Ayibatɛn sín zone mɛ bɔ è nɔ ylɔ́ ɖɔ Maki Búgbava. Búgbava mɛ. Búgbava. Oo, Gbanamɛ 3. É mɔ chargé de communication yɔ̌yɔ́. Chargé de communication yɔ̌yɔ́ bɔ é ba azɔ̌. É cí ɖi égbé jɛ́n é ba azɔ̌, kabǐ sɔ é ba azɔ̌. Bɔ Elias mɔ mɛ gɔ́ nú éɖée, é ná cɛ nú we fofó. Kú dó azɔ̌. Hwɛ tɔn jɔ sín. É ná ɖɔ mɔ̌ hwɛ tɔn jɔ. Ɖó VG diocèse ɖaxó ɖokpó tɔn wɛ a nyǐ. VG diocèse ɖaxó ɖokpó tɔn wɛ a nyǐ. Bó ka yi dó xo nú Asiɔ́n Lakplɔ́nví, sœur en marron. Bó mɔ ɖɔ é ná gba. Bɔ winnyá hu we. Asiɔ́n Lakplɔ́nví nɛ́ azɔ̌mɛví wɛ. Bɔ sɛ́n ɖe, bó ɖɔ azɔ̌mɛsi kpódó azɔ̌mɛví kpó kún sɔ́ ná kpé ó. Bɔ hwɛ dó xo nú azɔ̌mɛví, mɛ̌si kún ná ba azɔ̌mɛví tɔn ó. Bɔ a tunwun mɔ̌ gan hwɛ censeur ɖaxó ɖokpó, censeur d'un collège. A dó xo nú Asiɔ́n Lakplɔ́nví ɔ́, sœur en marron ɔ́, ée nɔ tɔn sɔ́ nú we, bó ɖɔ hwi ní nyí père spirituel n'i ɔ́, a dó xo n'i. Nɔ ɔ́ wɛ sɔ́ vǐ ɔ́ nú we bó ɖɔ hwɛ ní nyí père spirituel n'i. Bɔ a nɔ kpíkplá gbɔn fí bǐ, ɛ kplá gbɔn mɔ̌to mɛ bɔ hwi jɛ́n nɔ conseil nɛ́ wɛ gbɔn fí bǐ bɔ mɛ bǐ mɔ bó ɖɔ á, vǐ e kpɛví élɔ́ ɔ́, vǐ cékwíncékwín élɔ́ ɔ́, hwi kún sixú wa nǔɖé ná ó. È nǎ mɔ nǔɖé ɔ́, è mɔ ɖɔ a dó xo n'i gba, a mɔ ɖɔ xó ɔ́ ná gba ɔ́, a kán wezun gblagblagbla, bó yá wlán wěma, bó ɖɔ émí lɛ́ɛ ɔ́, fí émí yɛhwenɔ jɛ é ɔ́, é kpé, émí ná gbɔ nyí Daagboví kpaa, ɖó è tá wá se, bó ná wá ɖe awu nú we wútu. Mɛ ce lɛ́ɛ mi, é vɔ ǎ mɛ. Káká jɛ fí e mǐ ɖe din é ɔ́, azětɔ́ kpó ɖo vǐ éyɛ́ tɔn jí wá wɛ. Azětɔ́ kpó ɖo vǐ tɔn jí wá wɛ. Yě kpo ɖo ɖiɖɔ wɛ tɛgbɛ ɖɔ bokɔ́vɔ nɔ wá vǐ émítɔn jí. Yɛhwenɔ wɛ nyí we bɔ hwɛ ɖe hwɛ ɖɔ, bɔ azětɔ́nɔ lɛ́ wá vǐ towe jí. Azětɔ́nɔ wá vǐ towe jí bɔ a nɔ ɖɔ yɛhwenɔ lě wá vǐ émítɔn jí, yɛhwenɔ hlɔ̌ma tɔn lě wá vǐ émítɔn jí, bɔ mi ɖ'é kɔn. Mɛ ce lɛ́ɛ mi, é tunwun ganjí bó ɖɔ Vicentia kún nyí Mawu ó mɛ. Nyɛ kpó éyɛ́ kpó mǐ nɔ ɖɔ xó tɛgbɛ. Ɖěe Vicentia ma nyí Mawu gbɔn ǎ ɔ́, nyɛ kpó éyɛ́ kpó mǐ nɔ ɖɔ tɛgbɛ. Mǐ nɔ ɖɔ káká nyɛ kpó éyɛ́ kpó ná ko démissionner din é lín. Nyɛ kpó éyɛ́ kpó mǐ nɔ ɖɔ hwebǐnu. Nǔɖé jɛ ɖo ahwan ɔ́ mɛ tlóló é ná kán wezun ba ylɔ́ mì bó ɖɔ nyɛ gɔ́n wɛ nɔ se ɖagbe tɔn ɔ́ ɖe, bɔ un ko nɔ ɖɔ n'i. Fí e mǐ ɖe ɖo fí din ɔ́, é tunwun bǐ céɖécéɖé. Ɖě é tunwun gbɔn lɔ ɔ́, é syɛ́n dín. É tunwun nǔ hú gǎn nyɛ ɖo Vicentia kún nyí Mawu mɛ wɛ, é tunwun nǔ hú gǎn mì. É jɛ zɔ́n din bɔ é wá ɖo gbe húzú wɛ. Ée un démissionner bɔ zǐngídi tɔ́n bɔ yɛhwenɔ Filípu ɖě ɔ́ lɔ ɔ́, è ɖe awu n'i bó ɖɔ é jló ná lé bó ɖɔ é ɖo azě ɔ́, Mawu ɔ́ ɖe awu nú yɛhwenɔ tɔn bó ɖɔ é ɖo azě bó sɔ́ vǐ kpɛví sín afɔkɔ́ bó sɔ́ kɔn dó lɛgbasá mɛ lé yě ní yi ɖɔ n'i bó ní yi ɖe afɔkɔ́ sín lɛgbasá mɛ cóbɔ émí ná hwlɛ́n vǐ ɔ́ gán. Vicentia wɛ ɖɔ mɔ̌ mɛ. Vicentia e ɖo Mawu nyí wɛ ɖɔ mɔ̌ mɛ. Énɛ́ mɛ ce lɛ́ɛ mi, hwenu e Vicentia ɖɔ mɔ̌ é ɔ́, bó ɖɔ yɛhwenɔ wún afɔkɔ́ é ɔ́, mɛ e ɖo xó ɖɔ wɛ din é ɔ́, é wɛ nyí mɛ nukɔntɔn e ɖɔ nyɛ bó lɛ́ tó xó énɛ́ adingban wɛ é. Lé Mawu kún sin ɖɔ mɔ̌ gbeɖé ó. É wɛ nyí mɛ nukɔntɔn e kpó nyɛ kpó ɖɔ xó é, bɔ é ɖɔ ma lɛ́ kɔ sín xó énɛ́ gúdo é. Hwenu e Matín ylɔ́ nyɛ, bó ɖɔ xó nú mì bó ɖɔ xó nú mì bɔ nyɛ kpó mǐ d'é mɛ ɖo Chancellerie é ɔ́, é wɛ nyí mɛ nukɔntɔn e ɖɔ mì ɖɔ é kún sin ɖɔ énɛ́ nú mì lɛ́ɛ gbeɖé ó. É ɖɔ énɛ́ nú mì ɖɔ nǔ atɔn ná jɛ é, é wɛ nyí mɛ nukɔntɔn e ɖɔ mɔ̌ nú mì é. Mi ka se xó e ɖɔ é ɖe égbé din? Mi ka se xó e ɖɔ é ɖe égbé din? C'est-à-dire, ils ne sont pas programmés pour avoir la honte dans leur cœur, quoi. Winnyá ɖěbǔ ɖo gbɛ yětɔn mɛ ǎ. Mɛxó e nyɛ nɔ sí é. Mɛxó e nyɛ nɔ sí é, un grand censeur. C'est-à-dire, Mawu, é bláwǔ, quoi. Nǔnywɛ́tɔ́ wěmasetɔ́ e nyɛ nɔ sí é. Mawu, é bláwǔ. Bɔ nɛ̌ è nɔ ɖɔ xó énɛ́ gbɔn, mɛ ce lɛ́ɛ mi? Mi kpa kɛ ɖó mɛ. Fofó tɔn sín vǐ. Fofó tɔn sín vǐ wɛ nyí Asyɔ́nla e ɖo Vivi kpá tútútú é. Fofó tɔn tɔ́ ɖokpó nɔ ɖokpó sín vǐ. É wɛ nyí Asyɔ́nla e ɖo Vivi kpá tútútú é. Hǔn nǔ e nɔ jɔ tɛnmɛ tɛnmɛ ɖo dɔ̌n ɔ́, Asyɔ́nla nɔ ɖɔ bǐ bɔ é nɔ se. É nɔ ɖó information lɛ́ɛ bǐ. É nɔ ɖó information baɖabaɖa lɛ́ɛ bǐ. Nyɛ wɛ ɖɔ mɔ̌ nú mi. Nyɛ wɛ ɖɔ mɔ̌ nú mi, é nɔ ɖó information baɖabaɖa. Vivi to ma nyí Mawu ǎ, é ko tunwun xóxó. Bó nɔ wá ba xó jɔ ɖo gɔ̌n ce bɔ un nɔ lɛ́ confirmer n'i. Un nɔ ɖɔ ɖě n'i bɔ é nɔ sɔgbe, bó nɔ zɛ ée é se ɔ́ wú. Bɔ é nɔ mì ɖɔ émí se élɔ́, nǔgbó wɛ, émí se élɔ́, élɔ́ é ɖě émí se gbɔn é ɖíe. Mɛ énɛ́ nɛ́ ka wá ɖo han ji wɛ din nɛ́, han e ji é bǐ sésé mlá xwedó Vivi din ɔ́, mi mɔ ǎ cé? Ayǐhɔ́ngbe ma ɖó kɛn sí. Ayǐhɔ́ngbe ma ɖó kɛn sí, hwi ɔ́ nɛ́ é. Wǎ wá ji han nú mɛ éyɛ́ nú mì. Tata bonjour, fítɛ́ a ka ɖe? Éyá, mi wá ji han d'é nú mì, mi wá ji han n'i nú mì. Abǐ mi wá yí han n'i, mi wá yí han n'i. Mɔ̌ nǎ ɖɔ é nɛ́. Nǔblánú wú. É nyɔ́, bɔ aglǔzagbo wɛ gba děkín ɖo tɔ xwé, bɔ ɖɛgbo ka nyí kɔ wú kpɔ́n. Mǐ vɛ́ dó lan jɔ lan ɖé wɛ sín bɔ mǐ ɖu lan ɖe kpowun wɛ. Ayǐse nɔví ce lɛ́ɛ, mi ma kɛ nu dó xó nɛ́ mɛ ó. Fofó Císe, mi lɔ mì dó han ó. Han ji wɛ yě ɖe bó ɖo ɖɔ wɛ a? Bɔ xó ɔ́ bǐ nɔ jɛ mǔ gbɛɖegbɛɖe. Ajo dó Mawu dó bó nɔ ɖo gbɛ nɔ ɖɔ wɛ. Un se xó ɔ́, é ɔ́ ɖo asi wɛ un nɔ kún. Ɖěe un se gbehan nɛ́ é ɔ́, é nɔ blá wǔ dín. Gbe ɔ́ bǐ wɛ lɛ́ vlɛ́. Lě e è nɔ sɔ́ sin nunu, lobɔ é nɔ vlɛ́ é ɔ́, bɔ é mɔ nɔ yi kɔ ganjí é ɔ́, mɔ̌ ɖɔhun wɛ é blá wǔ dín. Akwɛ́ tɔn wɛ é yi ɖu bó wá han ɔ́ jí gbé a? Azizakɛ́n sín ɖɔ jí ma tunwun. Mɛ̌ ka sɔ kpo ɖo gbɛ mɛ égbé, égbé égbé din, din fí e mǐ ka ɖe é, bó ná lɛ́ mɔ Vicentia bó ylɔ́ ɖɔ Mawu? Adingban wɛ, nǔvú sese wɛ ná nyí. Mɛ lɛ́ɛ bǐ wɛ ko ɖo mɔjɛmɛ tɔn ɖɔ adingban xó wɛ, mɛ kɔtɔ́kɔtɔ́ xó wɛ gbɛtɔ́, mɛ huhu xó wɛ nǔ ɔ́ nyí, bɔ mɛ lɛ́ɛ bǐ ko hɔn mɛ lɛ́ɛ ɖó. Gbɛtɔ́ hlǒhún e kpo ɖo yě gúdo lɛ́ɛ, yě jɛ́n yě ná blɛ́. Mɛ e ɖo han ɛ jí wɛ é, fofó Vaníku e. Un gbɔn fí bó dó han gbe mi mɛ, fó Jisée, mi ɖɔ n'i bó ɖɔ jí ní wá gɔ̌n ce má kplɔ́n ɛ aziza, lě e è nɔ sɔ́ gbe ɔ́ ɖó lo có nɔ ke han lě e nɔ ji é má kplɔ́n ɛ. Aziza cóbónú un ɖɔ ná ɖɔ ɔ́, é ma nyí mɛ vɔ́nɔ ɖé xó nɛ́, mɛ vɔ́ ɖé xó wɛ ǎ. Sɛ́ wɛ nɔ ná mɛ bɔ è nɔ ji. Gbɛtɔ́ kplé bó ɖo kpɔ́, amɔ̌ nu tɔn nu tɔn wɛ sɛ́gbó ɔ́ ɖo. Ɖo Yɛsinsɛn e wá Pantekótu gbe ɔ́, mi kpɔ́n, gbe vovo wɛ mɛ lɛ́ɛ yě dó, hǔn nǔníná ɔ́ vovo wɛ. Sɛ́ má ná we hanjiji, nya ɛ dǐnbatɔ́ d'é wú, lo jɛ nǔɖé ba ɖɔ dó tojiji, winnyá hu we ǎ. A vɛdó ɖɔ han e ji wɛ émí ɖe é ɔ́, hǔn aziza nǔgbó lɛ́ɛ ma ná se gbe han. Vǐvlɛ́ towe nɛ́ wɛ sín a? Mi jó dó mɛ nɛ́ ɔ́ dó, mi jó jó e dó, mi ma kpɔ́n gɔ̌n tɔn ó. Yě mɛ e ko yi dundɔn gbé lɛ́ɛ wɛ. Aklúnɔ ɖɔ xó ɖé, Jezu Klísu ɖɔ xó ɖé bó ɖɔ: Tɔ́ ce, un kún jó lɛ̌ngbɔ́ lɛ́ɛ dó bónú ɖokpó bú ó, zɛ ée è ɖó ná bó lɛ́ hu wú ó. Jezu ɖɔ xó ɖé má lɛ́ vɔ́ ɖɔ nú mi. Gbɛxɔtɔ́ Jezu ɖɔ jí: Tɔ́ ce, un kún jó dó lɛ̌ngbɔ́ lɛ́ɛ ɖokpó dó nú yě bú zɛ ée ɖó ná bú lɛ́ɛ wú ó. Hǔn, Aklúnɔ gbɛɖótɔ́, gbɛdatɔ́ ɖésú ɖó mɔjɛmɛ tɔn ɖɔ lɛ̌ngbɔ́ ɖé lɛ́ɛ ɖó ná bú. Mɛ e nyí bǔbútɔ́ lɛ́ɛ nɛ́. É ná zán ɔ́ ka ná wá sín, bɔ mɛ ɖé lɛ́ɛ yě ná yi dɔn jí mɛ. É mɔ̌ wɛ mi ko ɖe, hanjitɔ́, kú dó aziza lóó. Un gbɔn fí bó dó gbe han we. Alimɔ nǒ sɛ́vó zán gbasa. Mi ma ɖó ɖagbe a, mi kú dó zǎn káká nú mì. Fofó Ɛmɛ, fo gágá, dadá klókló, mǎmá Hwɛgbó, mǎmá Lókosa lɛ́ɛ, nya fofó Jean-Louis gbɔn fí bó dó han gbe mi bó ɖɔ mi kú dó gbadanu, mi ma ɖó sisi wɛ. Dadá Belgès lɛ́ɛ loo. Fofó Ɛmɛ, mi sɛn hun gbɔn fí bó kan mǐ byɔ́. Mi ma ɖó ɖagbe a? Dadá ce Clémence lɛ́ɛ gbɔn fí bó dó han gbe mi ɖɔ mi ma ɖótó yě ó. Yě ɖo mɛ wlí wɛ bɔ è ɖɔ bɔ un se, bɔ è ɖɔ nukɔntɔ́ gbɛ tɔn lɛ́ɛ ná wlí. Hɔnyɛ́hɔnyɛ́ dígbé mɛ, dó alɔ gbé yě ka ja sín, mi jó yě dó. Nǔ e gbɛ́ yě ɖe é ɔ́ din wɛ. Nǔ ɔ́ ɖo ná bɛ́ wɛ nɛ́. Nafí, un gbɔn fí bó dó gbe mi susu, zǎn ɔ́ ná fá. É ɖi ga dín ɔ́, dɔ wɛ nɔ zun. Sise, a ma ná bɛ́ a? Nɛ̌kúnɔ wɛ ɖě é dó dó xo nú Sinyɔ́ɔ Lazí ɔ́ gúdo ɔ́, é wɛ sinsɛn sín ahu nɛ́ n'i, bɔ kan e ɖo asá tɔn mɛ wɛ wɛn duun bó yi mɔ ta bó byɔ́ taká mɛ n'i. Ɖě alɛ kpé han wú jí nu ká kpo ɔ́ plutôt. É wɛ kan e ɖo asá tɔn mɛ wɛ wɛn bó byɔ́ taká mɛ n'i, é ma sɔ́ tunwun nǔ e ɖɔ é ɖe ɔ́ nɛ́. Adɔnɔ, nǔvɔ́nɔ. É ma mɔ fí ɖé kpɔ́n. Censeur, diplôme tɛ́ avǔnví ɔ́ ka ɖó bó dó nyí censeur? Diplôme tɛ́ é ɖó? Diplôme tɛ́ lokí ɔ́ ɖó bó dó nyí censeur? É ɖo han ji wɛ, é ɖo han xó ɖɔ wɛ, éyɛ́ sixú ɖɔ han xó ǎ. A sixú ji han, mǐ ná jɛ wú zaan ɖé din. Élɔ́ hwɛ mɛ ɖě ɖo han ji wɛ din ɔ́, gan nabí mɛ ví wɛ ka nyɔ́ bɔ a kú gan sɔ mɔ̌? Súnnu xóxó nɔ wlá nǔ ɖɔ ǎ, nǔ wlá ɖɔ n'i a ɖe nɛ́. Súnnu xóxó, a to ké xo gan cóbɔ è dó xo towe ǎ. To tɛ́ mɛ a jɔ ɖe bó kú gan sɔ mɔ̌? A ɖo hwɛ lɛ́ vɔ́ ɖo han ji dó Vicentia wɛ. Vicentia wɛ ɖo nǔwatɔ́xwé nǔwatɔ́xwé gbɔn wɛ ǎ é? É wɛ ɖo nǔwatɔ́xwé nǔwatɔ́xwé bó ɖo lɛ̌gba bó ɖo vodún tɛnmɛ tɛnmɛ lɛ́ɛ mɛ jɛ kpoli ɖe wɛ, bó ɖo sin nu wɛ, bó ɖo gbo blí wɛ, bó ɖo mi bɔ mi, mi bɔ mi ɖɔ wɛ ǎ é? É má yi nǔwatɔ́xwé ɔ́, é ná yi mɔ cɛkpɛtu lɛ́ɛ a? É ná yi mɔ cɛkpɛtu lɛ́ɛ ná nyí tótó a? Nǔvɔ́nɔ lɛ́ɛ. Mi gbɛ́ ma yi louer place publique bó tɛ́ panneau, bó bló panneau publicitaire. É nyɔ́ nú mi hú. É nyɔ́ nú mi hú. Midɛɛ lɛ́ɛ kpo ɖo Mawu sɛn wɛ wɛ a? Mi ɖo Mawu sɛn wɛ bɔ cyɔ́gba ɖo ta. Mi mɔ bɔ cyɔ́gba yi église catholique kpɔ́n gbeɖé a? Mi mɔ bɔ è hɛn gbǎ dó ta, è hɛn sin, è xɔ jɛ. Mɛ̌ xɔ jɛ ɖo catholique mɛ bɔ mi mɔ kpɔ́n? A ɖo nǔ wlá ɖɔ wɛ, a tɛ sɔ́ tunwun nǔ e ɖɔ é ɖe ɔ́, bó ɖo avǐ ya wɛ bó ɖɔ émí ɖo han ji wɛ, émí ɖo xó ɖɔ wɛ bɔ nǔ ɔ́ lɛ́ hɛn gbɔjɛ́ towe dó te, bɔ a ɖo gbɔjɛ́ gbɔjɛ́ wɛ ɖo aga. Imbécile ɖésú wɛ nyí we. Xwe ɖě ɖo ta towe ɔ́ ɖó ɖě nyɛ se gbe towe ɔ́ mɔ ɖɔ ɖé a ɖǒ xwe kpɛɖé nǔɖé, a ɖǒ nǔɖé ɖi xwe ɖɔhun ɖo ta. A tɛ vo nǔɖé ǎ. Ani ka nɛ́? Nú mi bló audio lɛ́ɛ ɔ́, mi kɛnklɛ́n kɛnklɛ́n, conseil wɛ. Mi nɔ to lɛ́ xo hwɛ̌, bónú mi xo ɔ́, é nyɔ́ se ɔ́, mi hɛn ɔ́, mi ná nɔ zé sɛ́ dó to jí. Amɔ̌ mɛxóxó ná ɖo gan kú kpé wɛ mɔ̌ ɔ́, vraiment, é hu winnyá nú nyɛ bó lɛ́ blá wǔ nú mì. Nɛ̌ gbɔn? Éeǒ, midɛɛ mi nɔ gɔn énɛ́ ɔ́ ba bló. Vodúnxwe ɖětɛ́ ka kpo din bɔ Vicentia gɔn ma gbɔn? Nǔwatɔ́ ɖětɛ́ ka kpo din bɔ é ka gɔn kpoli ma jɛ gbɔn gɔ̌n tɔn? Gbɔ̌ wɛ kpo bɔ é gɔn ma xɔ a, kabǐ kokló wɛ kpo bɔ é gɔn ma xɔ? Bó ɖo wezun ɔ́ jí bó ɖo yiyi kpé wɛ ɖó é ko fó kpódó Mawu sín xó kpó. É ko ɖɔ émí ko nyí Dǎgbó, émí ko nyí Mawu, émí ko nyí Jezu kétékété ɔ́ ko fó kpó énɛ́ ɔ́ bǐ kpó, bó byɔ́ phase atɔngɔ́ ɔ́ mɛ din ɔ́. Nú cɛkpɛtu lɛ́ɛ ɔ́, Mawuxwé wɛ cɛkpɛtu lɛ́ɛ ná nyí tótó ɔ́ ɖe a? Nǔvɔ́nɔ élɔ́ lɛ́ɛ, nǔvɔ́nɔ élɔ́ lɛ́ɛ, publicité xó tɛ́ ka wá nú mi? Mi yi radio Tɔkpá, tɔn e nɔ bló publicité ɖě nɔ bló ɖo radio Tado, imbécile, jimakplɔ́n lɛ́ɛ, jimakplɔ́n jigbɔ jizín lɛ́ɛ. Kpɔ́n nǔ élɔ́ lɛ́ɛ, yě ka kplɔ́n mì ɖěbǔ ǎ mɛ, è kplɔ́n mì kwín ɖokpó ǎ. Sin kplékplé mɛ ví ɖésú wɛ hwɛ mɛ ɖě e ji han bó ɖɔ xó din ɔ́, sin kplékplé mɛ ví ɖésú wɛ a nyǐ. Xɔgbónutɔ́ ɖɔ xó ayɔví, ayɔví kpéte wá we. Avǔn, mɔ xo nú mɛɖé bó zé jí nú mɛɖé tɔ́. A ka tunwun tɔ́ towe a? A tunwun tɔ́ towe a ɖó gbe vlɛ́vlɛ́ énɛ́ ɔ́ nu mɛ, bó ɖo nǔ ɖě ɖɔ wɛ. É ɖo agbǒmɛ gbe dó wɛ, é ɖo fɔn gbe dó wɛ, nǔ lɛ́ɛ bǐ ɖo mélangé. Agaví lɛ́ɛ ɖóɖó, nǔvɔ́nɔ lɛ́ɛ. Kɔ́kɔ́kɔ́ ɖo ANC sín agbasa, un dó gbe gǎn kpó ahwan kpó ɖě ɖo fínɛ́ ɔ́ bǐ. Mɛ e wá ɖo han ji wɛ din é ɔ́, mi mɔ han bǐ wɛ xwedó yě wú ǎ é? Faux juste, ma sɔ́ nǔ énɛ́ dó jɛ tagba ná ɖěbǔ ó. Han bǐ wɛ xwedó wútu tɔn, yě ɖésú mɔ ɖo ahwan vɔ sín. É ɖɔ mɛ ɖě cí xwé gbe bó ma sɔ́ ɖo wǐwá ǎ lɛ́ɛ é. Lě e è nɔ xwé gbe bó sɛ́ vǐ dó, lě e è ɖɔ é kún sɔ́ nyí Mawu ó bó cí xwé gbe. Yě ɖésú ɖo nǔ ɔ́ mɔ wɛ sín, yě ɖésú mɔ ɖɔ mɛ ɖě kún sɔ́ ɖo gǔdo yětɔn ó. Ée yě ɖɔ yě ní wá bɛ́ caisse, yě ná dó caisse zo din ɔ́, yě ɖésú lɛ́ mɔ. Amǐsa lɛ́ɛ, amǐsa e ɖo Jajo nyɛ gɔ́n fí din é ɔ́, gbɛtɔ́ tɛ́nwe. Yě sɔ́ hú mɔ̌ ǎ. É gló mi wá bó wá yí yě, gbɛtɔ́ tɛ́nwe. É wɛ nɔ wá, yě sɔ́ hú mɔ̌ ǎ. Bɔ mɔ̌ pɛ́ ɔ́ ɖésú ɖɔ jlé Dǎgbó ɖɔ mì tɛ ba mɛ bǐ kpo hǔn, é xɔ amǐsa gán hun ní bló amǐsa bó wá yi xwé. Mi jó mɛ énɛ́ lɛ́ɛ dó, gblǒ ɖɔ yě ɖe. Mɛ énɛ́ lɛ́ɛ adɔ ɖo xo yětɔn mɛ wɛ. Xó e tatá ɖɔ é wɛ. Nɛ̌kúnɔ, nɛ̌kúnɔ, nɛ̌kúnɔ kan e zɔn do e káká é tɔ́n ɖo taglo tɔn mɛ wɛ kú wɛ zɔ́n gblǒ énɛ́ fan ɖɔ gblǒ wɛ sín. Nɛ̌ é kú é wɛ ɖo azɔn dó, é kú nɛ̌ é mɔ sɔ́ ɖɔ xó jɔ xó ɖé nɛ́, é mɔ sɔ́ ɖɔ xó lugbe nɛ́. Nɛ̌ kú nɔ lɛ́ nǔ wɛ nɔ flán ɖɔ sín, nɛ̌ kú nɔ mɔ nyɔ̌ din aɖɔ jɛ ége nǎ tɔ́ kún towe din káká un bló nú we kété. Mɔ̌ wɛ mi jó e dó, nǔvɔ́nɔ wɛ. Élɔ́ wezun ná kán azǎn ɖé din é gosín fínɛ́ jɛ fínɛ́, mi pointer, mi wlán croix rouge dó éyɛ́ jí hwenu e é ná wá é, mi ANC ví lɛ́ɛ mi ɖo te kpɔ́n ɛ. Mi ɖo te kpɔ́n ɛ. Cí ɔ́ è byɔ́ dɔ̌ngán ɖo azinzɔnnɔ kɔn é wɛ. Mǐ ná kplé ɖo ali bǒ ɖé bó ɖe ɖé nu. Mǐ ná kplé ɖo ali bǒ ɖé bó ɖe ɖé nu mɛ. Mǐ ja ní. Bonjour ANC, grand frère. Mɛ énɛ́ lɛ́ɛ vɔ́ ɖo ganjí ǎ. Faut comprendre ça. Ces gens qui sont manipulés. Yě ɖó winnyá ǎ. Voilà, yě ɖó élɔ́ égbé ɔ́, yě ná ɖo ɖě ɔ́ sɔ. Sinon, c'est ami. Un se type ɔ́ sín audio bɔ un ɖɔ ahan, étɛ́ ɖɔ é ka ɖe? Maman ɖě ɖo to tɛ́ mɛ é ji ɖe bɔ é sì ji han. Elle a raison. Les gens là, ils sont perdus pour toujours. C'est pourquoi je dis, ANC, il n'y a pas d'émotion. Faut pas tomber sous le coup de l'émotion. La lutte continue. La lutte continue. On va faire doucement, doucement. Ça va arriver. Ça, c'est comme le diable à qui on a jeté de l'eau bénite. Kpata, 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 kpata wɛ ná xo káká mɔ̌ ná fá. É ka fá wɛ. Merci, hein. Kɔkɔkɔ ɖo ANC sín agbasa nɔví lɛ́ɛ. Eliasi mɔ relais. Eliasi kúdó ta ɖagbe mɛ. A mɔ nǔwláɖɔtɔ́ ɖokpó dó gǔdo. Éeǒ, é ná cɛ nú Daagbó. A mɔ nǔwláɖɔtɔ́ ɖokpó, bɔ é ɖo babababababa ɖɔ wɛ. Nǔvɔ́nɔ. Visite technique tɔn wɛ vɔ ɖo nú mɔ̌to tɔn, bɔ é ɖo kwɛ́ kpɛɖé ba wɛ bó ná dó yi yí ɖěvo ná. Fí e é yi mɔ Vicentia Loki ɔ́ ɖe ɔ́ nɛ́, bɔ é dó zɔ́n azɔ̌ ɛ, bó ba caki 10 ɖé n'i é ná yi ba ɖě kpo ɔ́ gɔ́ ná. Visite technique tɔn wɛ périmé. Loki, Elias éeǒ, a mɔ ɖokpó gɔ́ nú hwɛɖée, dǎgbóví súnnu, dǎgbóví nyɔ̌nu. Énɛ́, é yi zaan ɖé. Bonsoir ANC, mi kúdó lě hwenu. Nafi, mi ma gbɔ d'é mɛ nú kun wá kɔn n'i ó mɛ. Mi ma gbɔ d'é mɛ n'i ó. Tíin tíin yó nɔ dán wɛ é nɔ mɔ. Mawu tɔn ɔ́ hwlɛ́n gán, bɔ é ko tunwun, é se. É ɖɔ nǔ e otó kún nɔ se nǔ bó nɔ kú ahwan ó, bó nɔ cí ahwan ó. Éyɛ́ se ganjí mɔ̌kpán mɔ̌kpán ɖɔ é kún nyí Mawu. Bó ka ko démissionner, bɔ égbé din ɔ́, Mawu ɔ́ kpɔ́ wɛ lɛ́ wá ɖe. Nú Matíasi wɛ zɔ́n ɛ azɔ̌ ɔ́, alǒ nyí Vivi wɛ zɔ́n ɛ azɔ̌ ɔ́, ní ló tunwun pɛ́ɛ́ ɖɔ kú émítɔn sín émí ko ɖe nɛ́. Ɖó ɖě é démissionner ɔ́, è nǎ bló n'i géé, ná hu i gbé é jɛ adi bɔ é ko tunwun ǎ. É jɛ́n sɔ́ éɖée sɔ́ dó ajotín nu, é ná nɔ gbɛ tɔn mɛ. Mawu ɔ́ ɖé ma sɔ́ kɛ ɛ ǎ é, ɖó é tunwun ganjí ɖɔ lɛ̌gba sín ahwan dó gbé émí lɛ́ ja. Hǔn, sɛ́ tɔn lɔ ná lɛ́ vɔ́ lɛ́ kɔ sín gǔdo tɔn. Ma kɛ dó nǔ nyɔnyɔ énɛ́ ó gbé vlɛ́vlɛ́, gǎn kúmɔnɔ. Mɛxóxó jǐma kplɔ́n, mɛxóxó jǐma ya dala, mɛxó nǔvɔ́nɔ asava. Táyé nɔ ka xo ɖɛ dó ɖo hɛ̌n towe nu a? Papa Ziboté, papa nɛ̌ ka mɛ kluyɔ kluyɔ wǒ nu e wǒ nu e winnyá hu we ǎ. Hwɛ é ɖɔ mɛ ɖé mɔ ɖɔ hwɛ ná ɖɔ égbé din a? Winnyá hu we ɖěbǔ ɖěbǔ ǎ, to jáki wɛ nú we. Ayi, nǔvɔ́nɔ atitré, wɔ gbɛ mi ɖo só ɔ́ jí, wɔ mi ɖo asó ɔ́ jí é. A nɔ ya mi jí ɖo só ɔ́ jí, akɔ́ mitɔn ɖě kɔ́tɔ́ bó ɖu xɔ mɔ̌to vɛnkpɛn vɛnkpɛn ná lɛ́ɛ é. Hwenu mǐdɛɛ ɖo dɔ̌n bló ya jɛ bó ɖo wɔ ɖó só jí bló flɔ́ mi gbɔn zunkan tó zunkan tó, akɔ́ mitɔn ɖo Dubaï yɛ lobo ɖo artiste lɛ́ɛ da wɛ é. É ɖo Lomé yɛ ɖo Chine yi wɛ ǎ cé? Gbɛtɛ́ mi ɖu ɖo só ɔ́ jí tawun ɔ́? Mi ɖu gbɛ sɔ bó nu có axɔ́ blá ta nú mi sɔ mɔ̌ a? Mi ɖu gbɛ sɔ bó nu có famille mitɔn mɛ mi gbé wǎn nú mi sɔ mɔ̌ a? Mi ɖu gbɛ sɔ bó nu có gbɛtɔ́ prison kpɔ́ din a? Oo, nú mi, nú mi ɖu gbɛ sɔ mɔ̌ jɛ́n wɛ hǔn, éyá, mɛ prison lɛ́ɛ ɔ́, ní bó bló miracle bó mɛ prison lɛ́ɛ ní bó tɔ́n bó. Mawu ɖě nɔ ɖó avocat é, ɖo Mawu ɖě nɔ ɖó gbɛtɔ́ gbɛví tɔn ɖó avocat ná é. Mawu ɖě yɛ hwɛ nukɔn, é ma su gla lo planté ɖo hwɛ nukɔn ǎ é. Mawu xɛsinɔ, Mawu aɖǐɖɔnɔ. Kpɔ́n nǔ ɔ́, nabí ka ná ba a ka ɖu ba ɖe ba ɖɔ wɛ. Ato, hwɛ wɛ tɔ́ ké víví kú Mawu ato tɛgbɛ ǎ é. A tunwun ǎ cé? Ɛcɛnɔ, é ná xwedó mi. Nabí è ka ná we tawun? Nabí è ná we? Nukúnmɛ gblégblé la godo nɔ hun jí ma kplɔ́n jigbɔ agajɔl, ajogazé. Étɛ́ wlá ɖɔ a ɖe ɔ́? A bɛ́ wlé sín fínɛ́, Gbanamɛ phase 3. Ma phase 3 towe nyinyi wɛ ɔ́, mɛ ɖokpó bɛ́ dagboví towe lɛ́ɛ kpó vǐ towe lɛ́ɛ kpó sín kplékplé nɛ̌kan towe mɛ lɛ́ɛ, é bɛ́ wǎ kɔn ɖo Gbanamɛ 3 phase ɔ́ jí. Mawu tɛ́ ka bló publicité? Gbɛ̌ ɔ́ tɛ́ ka bló publicité? Oo, nɔ mi ajɔ̌ mitɔn cikɔ nú mɛ lɛ́ɛ. Mɛ ɖokpó lɛ́ɛ mi ɖo amɔ̌, mi jlɛ́ kámlá ɖě sɔ́ mi ná mɔ mɛ tí lě a? Ée mi bló káká ɖ'ayǐ ɔ́, nǔtɛ́ mɛ lɛ́ɛ mɔ ɖ'é mɛ? Axɔ́ mi dó kɔ nú yě ǎ é? Asú yětɔn lɛ́ɛ kú ǎ é? Asi yětɔn lɛ́ɛ kú ǎ é? Vǐ yětɔn lɛ́ɛ kú, asú yětɔn lɛ́ɛ gblé ǎ cé? Oo, nɔ mi bo fɔ́n sín mɛ ɖě kú tó mɛ, mi bo fɔ́n. Yɛhwenɔ e paralysé lɛ́ɛ, yɛhwenɔ e bló accident bo kú lɛ́ɛ, yɛhwenɔ e azɔnxɔmɛ din lɛ́ɛ lo, éyá bó. Mi wa jǐ wɛ lɛ́ɛ wa mi ní mɔ hwɛ bó, imbécile, nɔ we yɔ mɛ ɔ́. Dǎgbóví súnnu nyɔ̌nu, nɔví véná ce lɛ́ɛ mi, mi kúdó lěhwenu lě, bó ka kúdó suúlu. Suúlu jɛ́n nyɛ ná sixú ɖɔ ɖó awǒvi ɖo azɔ̌ wa wɛ, ɖó kan xo wɛ bó ɖo azɔ̌ wa wɛ. Bɔ mi mɛ e ɖo Mawu ba wɛ lɛ́ɛ ɔ́, mɛɖé lɛ́ɛ e ɖo Mawu ba nǔgbó, mɛɖé lɛ́ɛ mi nɔ wá nɔ te mɔ jɛ mɛ̌ ka ɖo nǔgbó ɖɔ wɛ, étɛ́ ka ɖo jijɛ wɛ? Awǒvi gú ǎ bí dín. É wɛ zɔ́n ɖɔ mì ɖɔ jɛ ɖo to mɛ fí ɔ́, có ná dó gǔdo Gbanamɛ hwan ɔ́, ɖó yɛhwenɔ ɖagbe nyí gbé ja ɔ́, è sí nɔ mɛ lɛ́ɛ tɛ́ntin, è sí lɛ́ kpo ɖo ahwan ɔ́ mɛ ǎ. Ɖó fínɛ́ ɔ́, é nyí yɛhwenɔ tɔn ǎ. É nyɔ́ wa awǒvi wa azɔ̌ ná é ɖe, bó vɛ́ dó ɖo azɔ̌ wa nú Mawu wɛ sín. Bɔ a ka wa azɔ̌ nú awǒvi ɔ́, é bló jí a sɔ́ nyí yɛhwenɔ ɖě ǎ. É sɔ́ nɔ jɛ zɔga bó ɖɔ nǔgbó ɔ́, bó sɔ́ hwiɖée hwe bó ɖɔ zɔga bó sú xó ɖɔ nǔgbó, alǒ a ba yi xa bó jɛ zɔga bó gbɛ́ ɔ́, é jɛ́n a húzú yɛhwenɔ. Alǒ a sɛkpɔ́ xá mɛ e ɖo afɔ sɔ́ ɖó Klísu do mɛ é nǔgbóɖɔtɔ́. Bónú ayi mɛtɔn mɔ te awǒvi nɔ gba mɛ, awǒvi ɔ́ nɔ ɖó mɔ nú mɛ wɛ. Bokɔ́tɔ́ nɔ yi bokɔ́tɔ́ nɔ ná kan fán ɖó bó ná ɖɔ nǔ e ja wa wɛ azǎn e jǎwe lɛ́ɛ é. Awǒvi e nyí wɛnsagun e dó afɔ gbě ɖo Aklúnɔ kpá é ɔ́, é ɖésú wɛ ɖó huhlɔ́n bó nɔ́ mɔ dó nǔ bó ba dó nǔ ɖiɖée bokɔ́tɔ́ nɔ kan fá gbɔn é, bó nɔ tunwun nǔ e ná jɛ azǎn e jǎwe lɛ́ɛ é. É ko tunwun nǔ e ná jɛ azǎn e jǎwe lɛ́ɛ é. Ɖɔ jlé Aklúnɔví lɛ́ɛ ná fɔ́n sín amlɔ, acánú ná fɔ́n yě sín amlɔ mɛ, bɔ è nǎ wó ɔ́. Mama, étɛ́ ka nyí nǔ e ɖɔ Vivi ɖe é? Étɛ́ nǔ e ɖɔ é ɖɔ jlé mɛ e ma nyí émítɔn ǎ ná lɛ́ kɔ, mɛ e nyí Mawu tɔn lɛ́ɛ ná fɔ́n sín amlɔ mɛ o. Mɛ e nyí Mawu tɔn ná fɔ́n sín amlɔ mɛ o. Alǒ mi se lě kan fá fí ɖé kpɔ́n bó ɖɔ nú we jí a, nǔ lě ná jɔ azǎn jɛ mi ma yi ó. Bɔ mɛɖé nɔ sɛ́n ta bó nɔ yi, bɔ è nɔ yi kúkútɔ́ ayǐ. È nɔ kan fá bó ɖɔ jí ma yi togúdo, bɔ gbɛtɔ́ nɔ gbeɖé nǎ yi bɔ è nɔ yi bɔ mɛ nɔ kú ɖo dɔ̌n ayǐ. Vivi ɔ́ kan fá ɖó kanta tɔn mɛ bɔ nǔ e mɔ tó nɛ́ ná jɛ ɔ́, é flín nǔ ɔ́ xwe. É tunwun jlé acánú ná jan vǐ tɔn lɛ́ɛ jí bɔ nǔgbó ná jɛ wěxo, bɔ è nǎ wɔ́ nǔ e nyí é, bɔ nǔwatɔ́ tɔn lɛ́ɛ ko ɖɔ n'i azɔn mɔ̌kpán. Mami ablɔ̌ e nɔ ná xúxlɛ́ lɔ mɔ̌ ko ɖɔ n'i azɔn mɔ̌kpán. Nǔwatɔ́ vodúnnɔ xwé nɔ gbɔn lɛ́ɛ ɔ́, è ko ɖɔ n'i azɔn mɔ̌kpán bɔ é tunwun nǔ e ná jɛ bó jɛ nukɔn ná. Bó ná awo tɔn ná fó bɔ un ɖɔ mì ɖɔ jí hwenu ɖɔ jí ajotɔ́ jɛ ajo ɔ́ lɛ́ɛ súnnu lɛ́ɛ nɔ ké ole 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 bɔ è nɔ fítɛ́ ajotɔ́ ka ɖe. Mɛ̌ ka nyí ajotɔ́ nyí wɛ bó nɔ yi tɛnmɛ. Mi ló fɔ́n sín amlɔ bó bí. É sɔ́ nyí gbe nǎ ɖo xwé nɔ jí wa wɛ ǎ. Nya ɖé ɖo Agbǒmɛkan mɛ bó nyí nukɔntɔ́, bó nyí vǐ ce, bó ɖo xó ɖɔ wɛ, bó ɖo xó ɖɔ, bó ja xó ɖɔ nú mɛ gbé. Adingban tɔn blá wǔ, gbɛ tɔn blá wǔ nú nyɛ. Gbɛ tɔn blá wǔ nú nyɛ, é vɛ́ dó e lɔn wɛ a? Gbɛ nya ɔ́ dó e. É dán kútó kpɛ́ nú Mawu, é ɖó winnyá. Mɛ nɔ si ná kpɔ́n vǐ ɖě ǎ. É wɔn nǔ e ɖo ayisɔnmɔ wɛ a? Sylvain Balocha, é nyí xɔ́ntɔn towe víví ná, é ná dɔn tó tɔn nú we. Ɖó a dó wǔ nyɛ. Mɛ nɔ mɔ tó nú kú Sylvain tɔn ganjí. Bɔ hwenu Sylvain Baliotcha kú é ɔ́, Monseigneur Sylvain Baliotcha kú é ɔ́, dǎwe lɛ́ɛ, mi ɖótó mì ganjí. VG nɔ Agbǒmɛ tɔn nɔ xó ɖɔ wɛ din ɔ́, bó ɖe awu kɔn nyi ayǐ. Bɔ è ɖɔ nú bǐ sésé nɔ ní ɖe ɖě gbɔn ná ɖɔ ahwɛ mɛ ɖɔ gbeɖé nǔ e ɖɔ hwenɛ́nu ɔ́, é ɖɔ mɛ jlé. Nǔ e ɖo jijɛ ɖo ahwan mɛ ɔ́, bó nú émí kpɔ́n ɖě émí ɖe gbɔn din ɔ́, émí préféré mí ná nɔ zɔga. Ɖɔ ɖě ahwan yi gbɔn é kún sɔ́ nyɔ́ nú émí ó. Ɖɔ émí préféré ná jɛ zɔga, bó ná gbɔ nyí dǎgbóví kpaa, bɔ è ɖɔ nú bǐ nɛ́, sa vo nú bǐ nɛ́ ní má yi ó, é ɖɔ gbeɖé kpɔ́n. Étɛ́ ka zɔ́n é wlán mɔ̌kɔtɔn Sylvain Baliotcha kú gúdo é? Ɖó é ɖɔ xó ɖó kan jí, bó ɖɔ jlé nya ɔ́ kún sixú mɔ gbeɖé ó. Ɖɔ ɖě nǔ jɛ do nyaví ɔ́ ɖɔ ɔ́, é wɛ zɔ́n ɖɔ ní Monseigneur nyitɔ́ togun blěbǔ ɖaxó ɖokpó tɔn ná kú mɔ̌ gbɔn, é ná tó kpá wegɔ́ tɔn ná kú, bó ná mɔ bǎ kpá ná kú mɔ̌ gbɔn. Nǔ e ɖɔ é nɛ́. Bɔ vǐgán Mathias é sɔ́ éɖée ɖó pape tɛnmɛ é ɖó un ɖɔ mɔ̌ ɖó mɛ e sɔ́ ɖó Jezu Klísu pièce tɛnmɛ ɔ́ sí ɖo adingban. Tínmɛ tɔn ɖo awu lɔkɔ tɔn ɔ́, é nyí pièce awu adingban wɛ. É sì ɖo adingban, é sì ɖɔ mǐ ní klɔ́ mì ǎ, bɔ un ko ɖu ɖɔ xó wɔ̌buwɔ̌bú ɖó nǔ e sɔ́ ɖɔ mɔ̌ nú mì jí, bɔ mɛɖé ka sí tɔn ǎ. Bó mi tɔn é bló ce nǔɖé ɖo mi wa wɛ ɖó mi tunwun nǔ e ba mi ɖe ɔ́ ǎ. Mi sì yí gbe vǐ mitɔn ní jɛ ajo ǎ, bó ná alo mɛ ní kplɔ́n vǐ mitɔn ajo jɛ alo jǐví sísɔ́ alo génúnú ǎ, alo afɔ dó gbě ǎ. Tɔ́ e kplɔ́n vǐ tɔn ɔ́, é nyí tɔ́ ɖagbe ɖé ǎ. Xó ɖo wútu tɔn. Bɔ un tó ɖo xó ɖɔ bó wá VG Agbǒmɛ tɔn énɛ́ wú. Bɔ é ɖɔ xó ɖó kan jí ɖɔ jí Sylvain Baliotcha kún sixú mɔ̌ ó. Nya ɔ́ kún sixú mɔ̌ ó, ɖɔ xó ɖé wú. Nɛ̌ è nǎ ɖɔ é tɔ́ xá tɔn wegɔ́ tɔn lɛ́ɛ kpɔ́n, bɔ è nǎ empoisonner bɔ é ná kú mɔ̌ gbɔn gbeɖé kpɔ́n, ɖɔ nǔɖé jɛ́n jɔ dandan, ɖɔ nǔgbó ɖě ɖɔ ɔ́ wɛ zɔ́n. Bɔ ɖě zǐngídi tɔ, bɔ xóta Hazafi tɔn ɔ́, é lɛ́ wá ɖe xó ɔ́ sín kan jí, bó bló audio lě bó sɛ́ dó ɖɔ mɛ jlé. Éeǒ, ɖɔ tɛgbɛ jɛ́n è nɔ nu anǔmlɔ́kú vǐ émítɔn e sú agǎn gbɔn lě lě, mɔ Aklúnɔ gǎn towe xɔ, gǎn towe xɔ wɛ, Aklúnɔ ná hwlɛ́n gǎn, ná hwlɛ́n gǎn, hwlɛ́n gǎn, ɖó é tɔn jɛ ta tɔn ahwan mi. Ɖó è sa vo n'i. Nukɔntɔ́ tɔn ɔ́, gǎn tɔn sa vo n'i ɖɔ jɛ ní ɖe xó ɔ́ sín kan jí, bɔ é dó ɖe xó ɔ́ sín kan jí. Winnyá hu i ǎ, winnyá hu nyɛ ɖó tɛn tɔn mɛ. Winnyá hu nyɛ ɖó tɛn tɔn mɛ. Winnyá hu nyɛ ɖó tɛn tɔn mɛ. Un bɛ dó ɖɔ jlé gbɛtɔ́ ayi tɔn fɔ́n sín mi mɔ mɔ a xɔ jɛ nɛ. Bó ná yi gbɛtɔ́ nǔwúwatɔ́ adingban ɛ. Ala anvɔ ɖé mɛ jɛ mi mɛ e nyí acika mlɔ gbají bɔ vivi sísɛ́ sia é sɔ́ ɖó Mawu títɛn mɛ wɛ nyí dagbo bó ka nyí mɛ ɖokpó bó ɖyɔ́ gbe ɔ́, ɖě kokló gbɛtɔ́ nɔ ɖyɔ́, Jean-Michel ka commenter nɔ ɖyɔ́ gbe tɛnmɛ tɛnmɛ ɔ́. Mi mɛ xó ɖɔ è ɖe, mi mɛ ylɔ́ ɖɔ acika mlɔ gbají ɔ́, nɛ́ ɖó tɔn ce. Émí ó ɖa nú mi bɔ mi ɖo mi kú sɔ́ si fún mi, mi ylɔ́ mi ná é dɔn mi acɔcɔcɔ bó ɖɔ kokló gbe tɔn, kokló gbe tɔn mi, émí gba tɛ émí ko wlí mi. Dagboví súnnu nyɔ̌nu. Un ɖo xó ɖɔ nú lɛ́ɛ tɛ́ ɖě jí, un ɖo xó ɖɔ mi lɔ jlé. É nɔ Mawu jɛ́n ba mi ɖe nǔgbó jɛ́n wɛ hǔn. Mawu jɛ́n ba mi ɖe sín nǔ dó nǔgbó hǔn. Adingban mi sɔ́ si gbɔn fínɛ́ ǎ. Ɖó nǔ e Klísu ná ɖe xlɛ́ mi, azɔn wɔ̌buwɔ́bú, nyɛ tɔn awǒvi gúdo mi ɔ́, mi ó tunwun, mi ó tunwun. Ɖě sín nǔ lɛ́ɛ nɔ bló gbɔn, ɖɔ gbɔn bɔ mɛ lɛ́ɛ nɔ cí anyɔ̌ nɛ́. Ɖě ɖɔ gbɛ́ nɔ jɛ nukɔn nú xó. Awǒvi nɔ jɛ nukɔn nú xó. Mi nɔ bó fɔ́n sámlɔ mɛ. Mi fɔ́n sámlɔ mɛ, un ba ɖó tó gbǎgbá káwó. Mɛ nɔ ɖó winnyá ɖě ǎ. É ɖó winnyá ǎ. É ɖó winnyá ɖě. Aklúnɔ é ná dɔn tó nú mi. Kɔ́kɔ́kɔ́ ɖo allumons nos cerveaux. Gbasa, nɛ̌ mi ɖe gbɔn? Mi kúdó gbada, bo kúdó agba húnhún. Audio élɔ́ nyɛ ka se sín tɛgbɛ ɔ́, agbɔ̌ é kpé hǔn. Mǐ ka gbana mɛ bɛ́ ɖo 2009 káká wá jɛ din ɖě mǐ ɖo xó ɖɔ wɛ ɔ́, ma ka mɔ sinmasínma énɛ́ ɔ́ ɖě kpɔ́n nɛ́. Ma ka mɔ sinmasínma énɛ́ ɔ́ ɖě ɖo 2009 có gbana mɛ gbɛtɔ́ nɔ yi hoo nɛ́. Ma mɔ sinmasínma énɛ́ ɔ́ ɖě có gbɛtɔ́ nɔ dagbla bó nɔ só gbɔn fí bǐ nɛ́. Bɔ témoignage gbɔn dě, bɔ publicité gbɔn dě, bɔ étɛ́ wɛ? Mi bo fá bó, mi zɔn blɛ́ ó bó. Mawu jɛ́n anyɔ̌ bó zɔn kwíí bó. Étɛ́ wɛ ba lo jojojo jajaja bó zɔn azɔ̌ gbɔn dě, azɔ̌ gbɔn dě? Publicité étɛ́ tɔn wɛ? Mawu ɔ́ publicité nɔ bló ɖ'ayǐ ǎ, có gbɛtɔ́ nɔ jlɔ́ gɔ̌n tɔn ǎ. Mawu ɔ́ wɛ ɖo gbɛtɔ́ sí. Bɔ Mawu sín nǔwiwa ɖo fí ɖé mɔ é nɔ tunwun hǔn. É ma besoin ná ɖɔ nyɛ wɛ bló lě, nyɛ wɛ fɔ́n mɛ lě, nyɛ wɛ jlɛ́ nǔ lě ɖo Akásátó, nyɛ wɛ jlɛ́ nǔ lě ɖo Xɔgbónu, nyɛ wɛ jlɛ́ nǔ lě ɖo do, nyɛ wɛ jlɛ́ nǔ lě ɖo aga cóbɔ gbɛtɔ́ ná dán bléblébléblé bó yi nɛ́. Hwɛ ɖésú ɖě xó ɖɔ wɛ, jǐnjɔ́n ayǐ bó se audio ɔ́ bó. Hwɛ sɔ́ ɖi nǔ ǎ bɔ a tunwun bǐ sé ɖɔ mɛ ɔ́ kún nyí Mawu ó. Bɔ a ka wá jɛ to jí din bó ɖo gbǎ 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 ɖɔ wɛ. Mi byɔ́ miɖée mɛ bó. Mi byɔ́ miɖée mɛ bó, mi ná bú ali ní togun Mawu tɔn yi kpé ɔ́ jɛ́n ɖo mi yi mɛ. Nǔɖé ma ka nɔ nɔ hwe élɔ́ glɔ́ bó ma nyí Mawu tɔn ǎ bó nɔ nɔ éternel nɛ́. É nɔ nyí vɔ jɛ́n wɛ sín. Mi tɛ́ mi wa wɛ? Bónú mi mɛ ɖě ka nɔ wɛn élɔ́ lɛ́ɛ dó wɛ lɛ́ɛ ɔ́, mi nɔ tunwun ɖɔ jlé Mawu nǔgbó ɔ́ sín gbǎ, é nɔ jɛ te jɛ́n wɛ mɛ. Hwɛ tunwun ɖo sɔ ɖě wá yi ɔ́ ɖɔ é kún nyí Mawu ó bó ɖɔ bǐ tɔn, égbé din hwɛ ka lɛ́ publicité bló nabí è nǎ we. Mi gbɔ bó, mi gbɔ acɛ gba bó. Mawu gúdo ɔ́, mi ma besoin ná jɛ tagba có gbɛtɔ́ ná jɛ Mawu gúdo nɛ́. Pasteur nabí wɛ ka publicité bló Benɛ́ élɔ́ din? Mawuzɔ́watɔ́ nabí wɛ ka ɖo tagba énɛ́ ɔ́ jɛ wɛ? Mi nɔ kpɔ́n nǔ cóbó nɔ wa nǔ bó. Mi ma nɔ cí te bó nɔ jɛ vǎnvǔn vǎnvǔn ɖɔ to jí jí ó bó. É ma víví nɛ́. É víví, amǐsa lɛ́ɛ Benɛ́ kpɔ́ sín. Igleja katolíka ɖíe ma cí te gbeɖé bó ɖɔ gblǒ ní nyi to jí kpɔ́n ǎ e. Yǐ se tobútobú ɖě ka ɖo Benɛ́ to mɛ fí kpó gbɛ élɔ́ mɛ kpó, nyɛ ma ka mɔ agitation énɛ́ ɖě sín nɛ́. Vous avez quel problème au juste? Hein? Malɛnu lɛ́ɛ ɖě ma ka zé nǔ e dɔn bó ɖɔ hwán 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 ce wɛ nyɔ́ mi wá dě nɛ́. Hein? Bɔ Gbanamɛ, étɛ́ mi wa bɔ è nɔ ɖɔ Gbanamɛ hwán kété? Zéro. Dieu n'est pas là. Escroquerie wɛ dó awu bó jínjɔ́n ayǐ. É ɖɔ émí ná ɖɔ émí ná wa étɛ́ nú mɛ? É ná ɖɔ nǔ e ma ɖɔ ɖě fínɛ́ ǎ, mi jó xó énɛ́ ɔ́ dó, bó gbɔ mɛ lɛ́ɛ da wá nǔgblégblé kɔn. Mi tɛ́ mi ka ɖɔ din bɔ è nǎ lɛ́ wá? Mɛɖé ma sɔ́ ɖó souci énɛ́ nɛ́, mɛɖé ma sɔ́ ɖó temps énɛ́ nɛ́. Mɛ bǐ tunwun ɖɔ Gbanamɛ nyɔ́ sín, escroquerie, oyě wɛ kpa azinkpo sín. Bɔ nɛ̌ gbɔn mi ɖo dida gbɛtɔ́ Mawu tɔn lɛ́ɛ ɖɔ è nǐ wá bú ali mɔ̌? On n'a plus votre temps, hein, jamais. Mɛ ɖěbǔ sɔ́ ɖó temps mitɔn ǎ. Ɖě mǐ ma tunwun ɖ'ayǐ bó byɔ́ mɛ bɔ mǐ mɔ ɖɔ a do gɔngɔn wɛ fínɛ́ bɔ mǐ lɛ́ kɔ. Gbɛtɔ́ ná zɔn ɖɔɖɔɖɔ bó bɛ́ nǔ bǐ bó ná mi ǎ. Ntɛ́ ba mi lɛ́ ɖe ɖo gbɛtɔ́ sí din? Mi ò jɛ ajo dó mɛ dín sín. Mi ò escroquer mɛ kpé hǔn. Un ɖo nǔ ɔ́ se wɛ bó vɔ se bó vɔ se, akpɔ hwɛ tɔn nɔ ɖó mì. Akpɔ towe nɔ ɖó mì. Han gbígblé ɖě jɛ a ɖe ɔ́, han gɔ́ xwedó we. Mawu towe gbígblé ɖě a tunwun ɔ́, Mawu ján. Kpɔ́n ɖě ɖɔ é ɖe, yě ylɔ́ we bó ná we cɛ́nji. Nabí è ka ná we din? Soɖabi kwɛ́ 2000. A nu bɔ é ylé lanmɛ nú we bɔ a nu fún ɖɔ nyi gbɛ jí wɛ. Ma yi lébe ní awɔnnu mitɔn lɛ́ɛ o. Ma yi lébe ní awɔnnu mitɔn lɛ́ɛ o. Mi ɖɔ ɖě gbɔ, mi ná ɖɔ ɖě sɔ. Mi bɔ a nu fún ɖɔ kpé gbɔn réseaux sociaux jí wɛ. Mi ma bló publicité ǎ, mɛ ɖě sɔ́ wá. Mi tɛ bló din káká mɛ ɖě ja ǎ. Mi bló din káká zéro wɛ, bɔ ó fó. É vɔ bó vɔ wɛ. Mi ba nǔɖé wa, bó mi ní mɔ nukúnnú. C'est quoi votre problème? Oh, é gbɔn dě Mawu wɛ mɛ, é gbɔn dě. Est-ce que vous avez besoin de dire tout ça? Si elle est réellement Dieu là, est-ce que vous avez besoin? Mi bɛ mi ɖésú mi jɛ́n bó lin nǔ kpɔ́n bó winnyá mɔ nɔ hu mi dɛ́ a? Ní hu mɛ mitɔn lɛ́ɛ. Ɛhun tɛ́ ka nɛ? É gbɔn dě alo Mawu é ɖíe, Mawu é ɖíe, Mawu nyí nyɔ́ tɛ́ wɛ Vicentia nyí. Ɔ, mi ní se nǔ mɛ. Mi ní se nǔ, mi dɛ́ klɛ́ tɔn nyi réseau ɔ́ ǎ. Mi dɛ́ klɛ́ tɔn nyi réseau ba yi hǔn ɖokpó ba tá connexion ba gbǎ mitɔn lɛ́ɛ se jɛ́n ná ɖe ǎ. É cí nyɛ, é cí mi. É nɛ é cí mi. Din ɔ́ ján se tónú nú mi. Gbanamɛ hwan nyí nyɔ́ kikɔ. Vicentia ajotɔ́, asú tɔn ajotɔ́. Bɔ è nɔ lɛ́ ɖɔ è ma ɖɔ ó. Abɛ́ wamɔnɔ kwɛ́ bó ɖu mɔ̌ bɔ é ɖiɖɔ káká jɛ din bɔ mɔ alɔgɔ́tɔ́ ɖé mɛ wá mi ó lɛ́ wá. Mɛ̌ ka kpɔ? Mɛ wɛ kpɔ bó sɔ́ ja. Mɛ ɖě ma kpɔ bó ja. Mi lin tamɛ kpɔ́n bó ɖɔ ce din ɔ́ má bɛ́ agban bó gosín azɔ̌ nɛ́ ɔ́ kɔn. Étɛ́! Ɖ'ayǐ ɔ́, un bɛ́ audio ɔ́ ɖíɖó tó bɔ é ji han malé malé bɔ un coupé. É bɛ́ dǎgbóví okété ɖɔ gbló kpɛví kpɛví ɖé jɛ́n un se. Bɔ un wá ɖótó Dǎklókló sín xó nɛ́ égbé nú éyɛ́ din. Bó wá ɖɔ a, má bó yi ɖótó nǔ e ɖɔ ganjí. Aa, xó wɛ ɖɔ ǎ mɛ. Agaví ɖésú tɛ́ sí ɖɔ xó mɔ̌kɔntɔn ǎ. Ɖó éyɛ́ ɖě tunwun ganjí é kún nyí Mawu bɔ è ɖɔ n'i, bɔ éyɛ́ démissionné bó ko ɖɔ nú hɛ̌nnumɔnɔ tɔn. Énɛ́ vǐ kpó asi kpó ɔ́, é ko ɖɔ ná ɖɔ Mawu kún ɖo fínɛ́ ó. É ɖɔ nú mɛ gěgé ɖɔ Mawu kún ɖo fínɛ́ ó, bɔ è sɔ́ mɔ ɛ ɖo ahwan énɛ́ ɔ́ mɛ ǎ. É nɔ ví bó nɔ bɛ́ ɖu a? Nǔɖé wɛ ɖo yo tɔn mɛ, é nǔɖé wɛ mɛ énɛ́ ɔ́ sín yo nu. Nyɛ ka yi dɔn e dɔn bɔ è sa vo n'i ɖɔ ní lɛ́ wá bó wá dó awu, bɔ é bɛ́ publicité lɔ bíbló ɔ́, éeǒ, kú tɔn wɛ, ɖó è nǎ raté tɔn ǎ. Nǔ e wú jɛ́n démissionner ɔ́, é ná ɖɔ sín. È nǎ raté tɔn, è nǎ bló n'i. É tunwun din gbɛ tɔn ɖo dě kɔ ǎ. É tunwun gbɛ tɔn ɖo Vivi lɔ mɛ kpó Mati lɔ mɛ kpó din ǎ. A xwe a nɔ xwíí din, bɔ Aklúnɔ gbɛɖótɔ́ nǔgbónɔ, nǔgbó jǐnukúnsin kpó ayǐkúngban kpán ɖótɔ́ ɔ́ ná dó alɔ bɔ a nyí retraite ɔ́, lě a bɛ̌ gbɔn ɔ́ ɖíe a? Lě gbɛ towe cí ɔ́ ɖíe a? A jǎ yi flú hwɛɖée lo a? Éeǒ, yi sa hwiɖée ɖu, nǔvɔ́nɔ. A ɖo mɛ ba wɛ, a ɖo proposition lɛ́ɛ bló wɛ kpɔ́ gégé. È ɖɔ ɖɔ Dǎgbó kún nyí Mawu ó, bɔ è croit, è ní sɔ́ nǔ bléwún, è nɔ ɖa wɔ̌ ɖo só ɔ́ jí. È nɔ ɖa wɔ̌ ɖo só ɔ́ jí, ahǔn, hwɛ gosín mɛ ó lín kpɛɖé nǔ. A sɔ́ tunwun ɖɔ vodún ɔ́ gbɛ́ ma sɔ́ ɖa wɔ̌ ɖo só jí, ma sɔ́ ɖa nǔ ɖo só jí, a sɔ́ flín ǎ. Bɔ è nya mɛ bǐ bɔ mɛ lɛ́ɛ xáya xɔ lɛ́ɛ xáya xɔ ɖó dodo, a sɔ́ tunwun ǎ. Ɖɔ kún sɔ́ ɖa nǔ ɖo só ɔ́ jí ó ǎ. Nǔvɔ́nɔ, cí kɔ nyi nǎ nɔ gbɛ towe mɛ, nǔvɔ́nɔ gǔdo tɔn. Ahɔ̌n bɔ avǔnɖíɖɔ́ gba do towe mɛ. Cí kɔ yi kɛ́ɖɛ́, ayǐhɔ́n gbɛ ná kanbyɔ́ mi mɛ ɖo publicité bló wɛ ɔ́. Kpɛ́ avǐ e ya ɖokpó ɖokpó ɖe ɔ́, mɛ e kú lɛ́ɛ bǐ ná kanbyɔ́ hwɛ. A ma nyɔ́ bló ǎ, a ka ná mɔ lě gbɛ towe ná cí ɔ́. È nǎ bló témoignage towe ɖo fí nú mǐ. Bɔ papá xóxó din, hwɛ xóxó énɛ́ din, a ji Vicentia kpó Mati kpó ɖó vǐ mɛ din, bǎ gblǒ kɛ́ɖɛ́, bɔ han wɛ nyí énɛ́ din bɔ a ji wɛ a? Han wɛ nyí énɛ́ din bɔ a ji, nabí è ka ná we? Papá, nabí è ka ná we din? Bɔ a gblǒ kɛ́ɖɛ́ wɛ, bɔ han wɛ nyí énɛ́ din a? Ényí Vicentia lɛ́ɛ kpó ní yědɛɛ ɖésú ɔ́, ényí taglo yětɔn sɔgbe, yě ná tunwun ɖɔ yědɛɛ ji han ɖó ali, ɖó yědɛɛ wɛ ɖo bǒ wa wɛ sín. Yědɛɛ wɛ ɖo bǒ wa wɛ. Yědɛɛ nyí bǒ ɔ́ sín gǎn, bó lɛ́ nyí azě ɔ́ sín gǎn, bó nyí nǔ tɛnmɛ tɛnmɛ lɛ́ɛ sín gǎn, ajo sín gǎn, aga sín gǎn. Bɔ a han ji wɛ, han wɛ nyí énɛ́ din a? Bɔ a lin tamɛ towe kpɔ́n ɖěbǔ ǎ. A lin tamɛ kpɔ́n ɖěbǔ ǎ, bɔ mi ka ɖě kpɔ́n kpácá nyɛ, mi já bló nǔ ɔ́, mi bló kpɔ́n, mi sɔ́ xo lɛ̌ kpɔ́n bó se wɛ. Nǔ élɔ́ din ka sɔ́ nyi tó jí din ɔ́, mɛ lɛ́ɛ ka se din ɔ́, nɛ̌ é ka cí? Midɛɛ sɔ́ ɖɔ mi nɔ lancer kpowun. Mi nɔ sɔ́ nyi tó ɔ́ jí baya kpowun. Bɔ han wɛ nyí énɛ́ din a? Mǎ nyɛ bɛ̌ ɖě bó yi dɔn. Jǐ ma kpɔ́n. É ɖɔ mɛ lɛ́ɛ ní ɖɔ xó wɛ ɖésú ǎ ɖɔ xó. A ka tunwun ɖɔ nǔ ɔ́ fó wɛ. A tunwun ɖɔ nǔ ɔ́ fó wɛ. A tunwun ɖɔ é kún nyí Mawu ɖě ó, bɔ a tunwun ganjí. Bɔ a gblǒ ɖɔ ɛ bó ɖɔ mì ɖo han ji wɛ, jǐ ma kpɔ́n. Mɛ ce lɛ́ɛ, mi kúdó lě hwenu mɛ. Dǎ Klókló. Nyaví élɔ́ din ɔ́ ɖó ná lɛ́ ɖɔ nya. Nyaví wɛ mɛ. Nyaví nǔvɔ́nɔ. Nǔvɔ́nɔ ɖésú wɛ. Á, mɛ̌ é bló publicité bló ná wɛ? É ɖe wɛ hǔn. É tín privilège wɛ nyí n'i, é nɔ nɔ awu ɔ́ mɛ hwenɛ́nu ɔ́. Mɛ̌ é ka ɖɔ n'i ɔ́ ɖe ní démissionner, mɛ̌ é byɔ́ ɛ? Mɛ ɖésú wɛ ka démissionner a? Bɔ é démissionner din ɔ́, é ná tɛ ná dó awu ɔ́ nú mɛ énɛ́ ɔ́ má hɔn ǎ. É ná tɛ ján dó awu n'i ɔ́, má nyí é ná nɔ nǔglɔ́ bó dó awu, bɔ gbɛtɔ́ e tunwun ɖɔ é démissionner tɛ wá mɔ ɛ ɔ́, é ná ɖɔ a, a lɛ̌ wá wɛ a? Bɔ é hɛn ɖɔ a ma jó xó dó a? Bónú nǔɖé ɖu gbé é ja ɔ́, é ná ɖu, ɖó é tunwun ganjí ɖɔ Mawu Papaïto wɛ. É tunwun ganjí ɖɔ Mawu Polyandre wɛ. É tunwun ganjí ɖɔ Mawu azětɔ́ wɛ. É tunwun ganjí ɖɔ Mawu mɛhunnutɔ́ wɛ. É tunwun ganjí ɖɔ Mawu hunnutɔ́ wɛ. Bó ka xweyǐgbe. Mɛ̌ ka já mɔ? Ní bó e ba mɛ ɖo hɛ̌n tɔn nu gɔ́ ná bó. Gbɛtɔ́ ma nyí asyɔ́nla ɖo hɛ̌n tɔn nu a? Ní lɛ́ ba mɛ ɖěvo lɛ́ɛ gɔ́ ná bó. Bónú mɛ e ko famille tɔn mɛ bǐ kplé bǐ ɔ́, yě ma ná gɔ́ só ɔ́ jí n'i a? Ní má yi lin só kléɛkléɛ te bɔ nǔ bǐ hánnyá bɔ tó bǐ hánnyá bɔ fí bǐ mú ɔ́, ní má yi lin kpɔ́n ó. È tɛ kpɔ́n ɛ ɔ́, bó se nǔ e wa ká ji alɛ̌kpéhan wú sín han bó ɖɔ kétékété. Éeǒ, non, é tɛ kpɛn ǎ. É pesé ɖěbǔ ǎ. Winnyá dó hɛ̌nnu tɔn tɔ́ lɛ́ɛ wɛ. Nǔ e ba é ka ɖe ɔ́, tíin tíin yo nɔ dán wɛ nɔ mɔ. È nǎ yi poser question n'i. Ɖagbe a? Étɛ́ ka wɛ hwenɛ́nu? Bɔ a démissionner, é ná ɖó adingban ɖó mɛ ɖěbǔ nu ɔ́, ɖi lě e é ɖésú ɖɔ gbɔn ɖé, o fɔn ɖo taglo mɛ tɔn mɛ é. Vicentia ná kanbyɔ́ fɔn taglo towe mɛ é. Ɖé bó wá ɖo Vicentia gbe vlɛ́ wɛ. Mɛ bǐ ná tɛ́ yi ɔ́, yɛhwenɔ bǐ ná tɛ́ yi ɔ́, nú nyɛ kpo ɖo fí, nyɛ dǎgbó kpo dǎ ɖě tɛ́ gbó, azě gbó, mɛ hu gbó, nǔ bǐ gbó. Éeǒ. Mɛ énɛ́ ɔ́, é tɛ ɖi ɖɔ é se wěma ɖěbǔ ǎ. Intellectuel taré ɖě Kérékou ɖɔ ɔ́, pɛ́ ɖíe. Bɔ é lɛ́ nyí mɛ̌si e nɔ kplɔ́n nǔ mɛ, e nɔ kplɔ́n nǔ mɛ bɔ è nɔ nyí nǔ ɖěvo lɛ́ɛ bǐ ɔ́, é wɛ lɛ́ amɔ̌ ɖɔ wɛ. Gbɛ tɔn blá wǔ. En tout cas, zaan ɖé din ɔ́, é ná mɔ xɔxɔ tɔn. Dadá Florence, kúdó gbada si a? Hwenu mǐ ka yi Gbanamɛ ɔ́, mǐ décidé ná yi Gbanamɛ ɔ́, é wɛ ka bló publicité a? É wɛ bló audio bó ɖɔ mǐ ɖɔ mǐ ní wá Gbanamɛ ɖɔ Mawu ɖo Gbanamɛ a? Ée mǐ ka yi mǐtɔn, ɖó mǐ vɛdó ɖɔ Mawu nǔgbó, Mawu ajotɔ́, Mawu axɔ́súxotɔ́, Mawu mɛhutɔ́. Ée mǐ ka yi bó wá mɔ ɖɔ aganma yi atín jí bó flɛ́ alɔkɛ́ atɔn wá sín Mawu wɛ ɔ́, mǐ lɛ́ kɔ mǐtɔn yi. Mǐ lɛ́ kɔ hǔn, alǒ kwɛ́ mǐ zán dɔ̌n ɔ́, éyɛ́ wá publicité bló nú yě din ɔ́, é sú mǐ wɛ a? Mawu ɖě tɛ́ kún nɔ ɖɔ nǎ bló lě bó mɔ nɔ bló nú vǐ tɔn lɛ́ɛ ǎ? Mawu ɖě tɛ́ kún nɔ ɖu vǐ tɔn lɛ́ɛ sɔ mɔ̌? Mawu ɖě tɛ́ kún nɔ sa nǔ vǐ tɔn lɛ́ɛ sɔ mɔ̌? Mawu ɖě tɛ́ nɔ wín vǐ tɔn lɛ́ɛ sɔ mɔ̌? Ní yi jlá nú mɛ tɔn e ɖo famille tɔn mɛ lɛ́ɛ, bónú è ní sɛn Mawu énɛ́ xá ɛ. Nǔgbó nǔgbó ɔ́, é kpé mǐdɛɛ, bɔ mǐ ɖɔ mǐ kún sɔ́ ba ó. É ka kpé mǐ ɔ́ nyí hwɛ ǎ mɛ. É nyí hwɛ mǐ ná lɛ́ ɖiɖɔ wɛ ǎ. Mǐ ɖɔ é kpé mǐ bó kpé mǐ bǐ bɔ xó fó. Kɔkɔkɔ ɖo ANC, kɔkɔkɔ ɖo agba ce ɖagbe ɖagbe ɔ́ sá, un dó gbe nú mɛ bǐ. Un ko se audio ɔ́ lo. É ɖɔ fɔn ɖo taglo mɛ nú éyɛ́ ǎ. Fɔn ɖo taglo mɛ nú hwɛ ɖěbǔ ǎ. Fɔn ɖo taglo mɛ nú we ɔ́, a zé nǔ bó ɖo han ji wɛ. Gbe tɛ nyɔ́ han nú we ǎ, a nɔ dó kpákpá gbe. Kpákpá gbe hwɛ nɔ dó. A sɔ́ ɖo mɛ ɖokpó ná mɔ wɛ ɖo dɔ̌n ǎ, mɛ e lɛ́ kɔ bǐ ó lɛ́ kɔ. Mɛ e ko vɛ́ lɛ́ kɔ sín Gbanamɛ ɔ́, a sɔ́ ɖo ɖokpó yětɔn ná mɔ wɛ ɖo dɔ̌n ǎ. É vɛ́ we bó vɛ́ bǐ gbídígbídí. Bɔ mɛ kpɛ e kpo dɔ̌n lɛ́ɛ bǐ ná lɛ́ wá yi, bɔ mi ná ɖu winnyá hǒxo. Hwɛ axɔ́súxo ɔ́ nú we mɛ. Nǔ baɖabaɖa axɔ́súxo é gbɔn ado mɛ bó yi Angola. Adělě, adělě, gbɛtɔ́ adělě wɛ nú hwɛ. Má ma ǎ, hwɛ ná cí te mlá ɖɔ ɖé Mawu. Mawu ɖě tɛ́ ɖo fínɛ́? Diable, diablesse, é wɛ ɖo fínɛ́. Bɔ a ka sɔ́ mɛ ɖokpó ná mɔ wɛ ǎ. Gbanamɛ 1 tɛ́ wa, Gbanamɛ 2 tɛ́ Kɛsɔ lo? Toi réponds Kɛsɔ nú mì hwɛ̌. Pourquoi Kɛsɔ è ma é ɖɔ è nǎ mɔ kwɛ́ ɖ'é mɛ ɔ́, pourquoi è ma mɔ kwɛ́ ɖ'é mɛ ǎ? É yí mɛ lɛ́ɛ sín kwɛ́ bó ɖɔ mì ná bló prêt immobilier yi ɔ́, fítɛ́ kwɛ́ ɔ́ ɖe? Ah bon? Mawu hwɛ tɔn adingban e nɔ ɖó, bɔ é ɖɔ nǔ ɔ́ é sɔ́ nɔ bló ǎ, bɔ hwɛ xwedó e, bó xwedó e bó jó mɛ ɖě lɛ́ɛ dó bó, ɖě e nyɔ́ nú hwɛ ɔ́ jó mɛ ɖě lɛ́ɛ dó bó. Pourquoi a ɖo mɛ ɖě lɛ́ɛ da wɛ? Vǐ yětɔn lɛ́ɛ ɖésú sɔ́ jǎwe ǎ, a se a? Vǐ yětɔn lɛ́ɛ ɖě a ɖɔ ɔ́, é sɔ́ jǎwe ǎ. Nyɔ̌ hwɛ ɖokpó nɔ yi nǔ towe bó, pourquoi tu invites les autres? Tu es con. Un monsieur con. Degɔn nú we, tamɛ hwɛ nɔ ɖu nǔ dó. Insolent. Bɔ a ɖo publicité bló wɛ. Nyɛ wɛ ɖɔ mɔ̌. A se a? Hwɛ ɖokpó nɔ yi, a ɖó droit mɔ̌hunkɔtɔn e bló ylɔ́ mɛ ɖě lɛ́ɛ ǎ. Hwɛ ɖokpó nɔ yi Gbanamɛ, bó jó mɛ ɖě lɛ́ɛ dó. Yě wó gbɛ́ bó zin afɔ dó do tɔn mɛ. É nyí Mawu bó nɔ ɖɔ hwɛ ní zé pomme, bó zé nyɛ̌ví bó sɔ́, bó nɔ bɔ è ní sɔ́ ɛ, bónú mì ná hu tɔ́ émítɔn. Mawu wɛ nyí bɔ mi nɔ li hwe mló tɛ́ dó kɔ́ mɛ. Bɔ é nɔ ɖɔ mi ní wlán 6699 à l'envers d'é mɛ, bó ylɔ́ mɛ nyǐkɔ, bɔ mi nɔ rituel lɛ́ɛ bló wɛ. Mawu wɛ nyí. Un con comme ça. Oui, a nɔ yi nɛ̌ mi ɖe gbɔn nú mi? É ná bló publicité ǎ, é ná bló publicité sín xovɛ́ wɛ ǎ é. Xovɛ́ kpó soɖabi kpó kwɛ́ kpó ba wɛ é ɖe hǔn. Égbé wɛ éyɛ́ ná ɖɔ mǐ ɔ́ jɛ́n nɔ ɖa wɔ̌ ɖo só ɔ́ jí, só ɖě tɛ́ jí ɖa wɔ̌ ɖe é ɖe? Só ɖě é ɖɔ nú mǐ ɖɔ tomɛ fí ɖɔ só ɔ́ vodún ɔ́ wɛ ɔ́. É ɖɔ nú mǐ ɖɔ só ɔ́ dagbɔ ɖé sɔ́ nyí só ɔ́, ɖɔ ní a ɖo nǔ ɖa ɖo só ɔ́ jí ɔ́, hǔn dagbo sín tají nɛgbé tɔn. É ɖésú bǔtebǔ jí ɖa nǔ ɖe é ɖe ɔ́. Éyɛ́ lɛ́ɛ á ɖɔ mǐ jɛ égbé din ɔ́ ɖa nǔ ɖo só ɔ́ jí. Éyɛ́ á ɖɔ mǐ jɛ égbé din ɔ́ ɖa nǔ ɖo só ɔ́ jí. Ça ne va plus dans leur tête, hein. Ta yětɔn mɛ ɔ́, nǔɖé ɖ'é mɛ bó sɛ, boulon lɛ́ɛ bǐ wɛ déplacé. Din ɔ́, aɖɔ jí è nɔ ɖa nǔ, nǔ ɖě ɖa ɖo seau énɛ́ ɔ́ jí è nɔ ɖe, bɔ è nɔ sɛ sécurité yětɔn lɛ́ɛ dó bɔ è nɔ kun kɔ́ bó nɔ kɔn dó nǔɖuɖu ɔ́ mɛ. È nǎ zé nǔɖuɖu ɔ́ bó húzú gba, è nǎ wún sin kɔn d'é mɛ bɔ è nɔ lɛ́ bló wɛ ɔ́. Mǐdɛɛ mǐ sɛsɛn ɖo fínɛ́ ɔ́, tɛ́ è nɔ jlɛ́ xá mǐ? È nɔ nya mǐ mɛ bǐ bó nɔ ɖɔ mǐ do, jǐ ɖo jija wɛ ɔ́, jǐ ɖo jija wɛ ɔ́, è nɔ nya mɛ bǐ ɖó dodo mɛ bɔ è nɔ zɔn jǐ mɛ, bɔ mɛɖé lɛ́ɛ tíin bó nɔ sin xomɛ. Nyɛ mɛ xó ɖɔ nú mi ɖo fí ɔ́, dǎmu ɖé ɖɔ jlɛ̌ káká ɖo nukɔn ce bó ɖɔ jlɛ̌ wɛ zɔ́n bɔ émí kún nɔ wá seau ɔ́ jí ɖě ó, sɛsɛn ɔ́ émí kún nɔ lɛ́ wá é ɖésú ó. Nǔ e tɛ dó émí bɔ émí wá élɔ́, émí kún tunwun mɛ ɔ́ kpló wɛ, émí kún ka sɔ́ lɛ́ ja ɖě ó. Mawu, nǎwe ɔ́ ɖɔ mɔ̌ nú mì. Égbé din ɔ́, jigbɔvɔ adɔnɔ, xovɛ́tɔ́nɔ, winnyádómɛtɔ́ agaví, é wá jɛ gbɛ ɔ́ jí bó énɛ́ ba ɖɔ wɛ, bó ɖɔ jlé nǔ ɖě tɛ jɔ, è nɔ ɖa nǔ ɖé jí. A tɛ ɖɔ nǔ ɖě ján ma mɛ ɖě ná mɔ wɛ. Seau ɖě tɛ́ un sɔ́ bó nɔ dɔn mɛ ɖ'ayǐ. Fí e è nɔ yi bó nɔ wá xwé jǐkwíkwí ɔ́, fí e è nɔ yi bó nɔ wá xwé, a bɛ̌ kwɛ́ ɖó gǒ mɛ bó yi ɔ́, a wǎ asígbá alɔgbá jǐkwímɔnɔ, bɔ a wǎ a lɛ̌ dɔn xovɛ́. A ko jɛ ali jí, ani un ka ná yi ɖu ɖo xwé gbe linkpɔ́n e ko nɔ ɖe ɔ́. É wɛ é ná ɖɔ fínɛ́ din bɔ mɛɖé ka ná xwedó ma ma. É wá fún nyɔ, il est venu divaguer seulement. Imbécile. Acɛnɔ wɛ sín. Nyɛ ɖo tɛn tɔn mɛ ɔ́, nǎ tɛ ɖɔ xó ǎ, ɖó winnyádómɛtɔ́ ví wɛ. Nǔ ɔ́ se kplɔ́n ǎ. A mɔ ɖɔ é kún nyí Mawu, a mɔ ɖɔ nǔ baɖabaɖa wɛ, a mɔ ɖɔ nǔ élɔ́ é hɛn ná dɔn mɛ nǔɖé mɛ, bɔ a zé plaisir towe bó ɖe awu, bɔ Mawu towe ná sɔ́ kɛ we. Kpalɛ nɔ fínɛ́ bó lɛ́ kɔ bó lɛ́ yi dó awu tɛ́ encore hwɛ wú, akóbá ɖabá wú. É dó wɛ a kabǐ é ba ɖéɖé ná dó. Bó dó alɔ élɔ́ ɖɔ kɔn nyi to jí wɛ. É víví ɖěbǔ ǎ. Xovɛ́ tɛ́ kpó sɛ́n sinsɛn nǔɖuɖu tɛ́ è nɔ mɔ ɖ'é mɛ. Ɖě è nɔ lɛ́ dó awu ɔ́ bɔ ya nɔ kpé yě bɔ hɛn nǔ bǐ bɔ problème ɖě jɔ agbɔ bɔ sɛ́ɖó lɛ́ɛ bǐ nɔ xwedó yě ɔ́ wɛ a? Étɛ́ wiwɛ wɛ bó ɖo han ji wɛ? Han tɔn ɖésú amɔ̌ ɖɔ jɛ hɛn nǔblanɔ wú wɛ. É zé ɖe bó zé bó lɛ́ vɔ zé xo kɔ́ ná nɛ́ hǔn. Ní é ko nyí nǔsú ɖaxó ɖo mɛ tɔn lɛ́ɛ nukún mɛ, parce que é ɖe awu ɔ́ nǔ ɔ́ ɖíe famille bǐ mɔ nɔ yi xá mɛ ǎ é. Famille bǐ nɔ yi xá mɛ kpɔ́n ǎ. Bɔ é ɖe awu ɖo fínɛ́ din ɔ́, ó víví ní famille tɔn, víví ní hɛ̌nnumɔ tɔn lɛ́ɛ. Bɔ é wá lɛ́ kɔ bó lɛ́ yi zé dó. Ní ma tɛ dó awu ɔ́ ba é ɖe ná dó bó wá nǔ fún ɖɔ nyi gbɛ jí wɛ. Ó nú we, ó nú we, ó nú we mɛ. Gbɛ ɔ́ wɛ ná ko we mɛ dǎwe lɔ. Mama gbɛ ɔ́ wɛ ná ko we. É nyí winnyá nú nyɛ bó lɛ́ blá wǔ nú mì. Ɖó é cí te bó hɛn éɖée kwíji, éɖée gblé, bó lɛ́ alɔ ani ba ɖɔ wɛ. A ka tunwun é kún nyí Mawu ó. Bléwún wɛ è có gbanamɛ dó bó yi lɛ wú ɖo papá gɔ́n ǎ é. Bléwún wɛ ǎ é. Cɛ́jú mɛ é já dín. É lɛ wú papá gɔ́n má kpe nú mɛ hú nǔ e kɔn é ɖe ɔ́ a? Éyɛ́ nɔ lɛ wú papá ɖaxó ɖaxó lɛ́ɛ gɔ́n bó gbɛ mǐtɔn hɛn gblɛ́ bɔ é ɖɔ nyɛ má lɛ papá gɔ́n ná yi lɛ. Taklóklo. É wɛ tunwun papá do, bó tunwun mǎmá do, bó tunwun dǎgbó do. Vǐvá kpɔlíkpɔlí tɔn. Nyǎma cán hlebete. Nǔ nyɔ́nyɔ́. È ma lɛ wǔ ná ganjí ǎ. Nǔ nyɔ́nyɔ́. È ma kpé sin ná ganjí ɖo wǔlɛ́dónu ǎ. É wɛ ya ɖo énɛ́ wlá ɖɔ wɛ sín. Mɔ mɛ énɛ́ ɔ́ din wɛ nyí censeur. È ɖɔ censeur wɛ n'i, bó wá ɖo winnyá dó éɖée wɛ. C'est un taré. Nyí mǐ gosín é ɖɔ mǐ lɛ́ kɔ, yě lɛ́ kɔ, bó lɛ́ yi ɖo amǐsaxɔ mɛ, fí e gosín ɔ́ jínjɔ́n wɛ, ɖɔ nǔ jɔ nǔ e nyí énɛ́. Étɛ́ vɛ́ nú yě ɖ'é mɛ? Étɛ́ kɛn ɖ'é mɛ? Mǐ lɛ́ kɔ, étɛ́ kɛn ɖ'é mɛ? Mǐ ɖɔ mǐ kún sɔ́ ba bó lɛ́ kɔ. Étɛ́? Forcé wɛ a? Mǐ ɖɔ é kpé mǐ. É tunwun do ná ɖe hwenu byɔ́ mɛ ɔ́, mɛ ɖokpó ɖokpó byɔ́ bó ka lɛ́ lɛ́ kɔ tɔn ɔ́, ní bó ɖɔ éɖée xó bó. Ní ɖɔ éɖée xó bó. Yiyi ná ɖe din bó ɖo ajɔ̌ jlá wɛ din bɔ é ná mɔ kpo ɖo afɔ. Alǒ nyí mɔ̌to tɔn yě kó wa ɖě nú mɔ̌to tɔn, é ná nɔ kɔn sín. Má nyí forcé wɛ nɛ́. Nǔ e ɖo yo tɔn nu ɔ́, é má ko tunwun nɛ́. É tunwun ɖěbǔ ɖo règlement de compte mɛ, règlement de compte émí yí gbe ná bó dó dó awu ǎ. Ɖó awu ɔ́ wɛ è ko promettre n'i, bɔ è tɛ ko dó n'i ɖo nǔglɔ́ certainement. É wɛ bɛ́ azɔ̌. Bɔ nǔtɛ́ ná lɛ́ ɖɔ mɛ e ɖɔ jɛ́n ɖe nǔvú wɛ, mǎ ɖe kpo fínɛ́, nǔtɛ́ ná ɖɔ nú yě? É ɖɔ é lɛ́ ɖɔ xó ɖěvo bɔ è ma tunwun tán kún nukúnmɛ n'i ǎ. É kan yě wɛ sín. É kan yě gbɛtɔ́ abruti. Nɔ ce ma zun mì abruti avec trois i. É sɔ é ma di fɛ bó lɛ́ ɖo abruti ya mɔ din ǎ é. Nǔvɔ́nɔ wɛ sín. Nǔvɔ́nɔ attitré. Nǔvɔ́nɔ attitré wɛ. Maudit soit-il. Je maudis son jour de naissance même. Shikɔyi. Mama, fɔngbe énɛ́ ɖě ka dó bó ɖɔ jɛ, fɔngbe énɛ́ ɖě dó bó ɖɔ jɛ ɖe, dǎgbɔ́ ná ɖɔ jɛ mɛ bǐ ná bo tɛ yi ɔ́. É tunwun ɖɔ jlé Vicentia tunwun ɖɔ émí kún nyí Mawu wɛ sín. Bó gbɔ adɔ bó tunwun ɖɔ ayǐ ɖé ná wá hɔn bɔ nǔ lěhunkɔtɔn ná jɔ ɖo émí jí. É wɛ ná wá zé bó ná ɖɔ xó ná nú mǐ ǎ. É ná zé gbeɖé bó ɖɔ xó ná nú mǐ ǎ. Ɖó Vicentia tunwun ɖɔ nǔ bǐ ɖě bló émí ɖe ɔ́, kantata wɛ bɔ émí ɖe kɔn, bɔ ajo wɛ jínjɔ́n kantata glɔ́. É wɛ zɔ́n bɔ é ɖo alo fɔngbe énɛ́ ɔ́ dó nú mǐ wɛ. Bɔ xovɛ́tɔ́nɔ ɖě ɔ́, so un ɖó ko ɖě ɔ́, é ná wá zé bó ɖɔ xó ná nú mǐ ɖo fí din ǎ. Dǎgbɔ́ tunwun ɖɔ jlé nǔɖé ɖo bibyɔ́ ɖo afɔ gbe ɖokpó wɛ hǔn, bɔ vivɔnu tɔn yi é ɖe sín. Énɛ́, ní ma wá zé xó tɔn bó ɖɔ xó ná nú mǐ ɖo fí adɔnɔ. É tɛ zé famille tɔn su ǎ, xó tɔn tɛ vɛ́ nú nyɛ dín. Yɛyinɔ gɔgɔnɔ. É zé famille tɔn su, éyɛ́ wěmasetɔ́ ɖaxó, bó zé ɖe sɔ́ xo kɔ́ ná mɔ̌ kpowun. Ɖo vǐ kpɛví ɖě é ɖibla ji ɖó vǐ mɛ ɔ́ sín nukɔn, ɖo ajotɔ́ gayman ɖaxó Lingot d'Or sín nukɔn, é zé ɖe sɔ́ xo kɔ́ ɖo yě mɛ bǐ nukɔn. Mɛ̌ nukɔn é ka ná wá bó ná ɖɔ réseau jí é ná ɖɔ ɖó, parce que é sixú ɖɔ xó nú ANC ví ɖé ǎ mɛ. É ɖɔ xá pɛ́ jɛ́n ná mɔ nukún tɔn lɛ́ɛ jí, nukún jɛ́n ná tɔ́n. È tún tán nukún jí n'i ɔ́, nukún jɛ́n ná tɔ́n. Nǔglɔ́ tɔn jɛ́n ná nɔ bɔ è nǎ se gbe tɔn, imbécile. Gbɛtɔ́ nɔ ɖɔ nǔ gbɔn mɔ̌ a? Mi ná mɔ nǔgbígblé bó ná zin gbɛtɔ́ ɖ'é mɛ. Mǐ ó se énɛ́ ɔ́ wá yi ǎ, yǐ ɖe hɔn din ɔ́, mǐ sɔ́ énɛ́ ɔ́ se wɛ ǎ. Blǎblá énɛ́ é cí mǐ. Kɔ́kɔ́ ɖo ANC, nɛ̌ mi ɖe gbɔn? Dadá Koklo ɖɔ xó nú mì bó. Yɛyinɔ tɛ́ ka lɛ́ vɔ́ yi bó lɛ́ lɛ́ kɔ wá? Kwlítɔ́ tɛ́ yi bó lɛ́ vɔ́ wá byɔ́ couvent énɛ́ ɔ́, bó lɛ́ wá azěváji? Ɖó awǒvi kɔ jí ɔ́ nɛ́ mǐ ɖó nyǐkɔ ná bɔ è sɔ́ nɔ yi dɔ̌n mɔ̌ din ǎ. Azěváji e nɔ ylɔ́ yě dó din ɖo Cour Céleste, azěváji ɔ́, azěváji tɔn lɛ́ɛ. Ée azěváji we wɛ é ɖó, ɖokpó nyí ɖě nyí Cour Céleste azěváji ɔ́ kpó nǔ énɛ́ ɔ́ kpó. Káláví Chancellerie mi nɔ ɖɔ é, azěváji we. Mawu bló bɔ mɛ e sín xwé gbe é ɖe ɔ́, é cí ɖɔ é ko nyɛ wɛ din é. Donc azěváji ɖaxó ɔ́, é gosín azěváji ɔ́ ɖó yi awǒvi kɔ jí. Mi vɛ́ mɛ e yi blɛ́ wá, mi kɛnklɛ́n bó yi bó ná mì mɛ ɔ́ sín nyǐkɔ bó má se mɛ ɔ́ sín nyǐkɔ. Ɖó puisque actuellement din un sɔ́ ɖó apprenti ǎ, mɛ ɔ́ é yí gbe bó ná kplɔ́n mécanique ɔ́, ná un tɛ ba ɖó akpo ɖo así tɔn ǎ. Fí ɖé xɔ ná vɛ́ wǔ n'i ɖe kpɛɖé ɔ́, examen mǐ nɔ yi din. Un kplɔ́n ɛ kpé ɔ́, é ná yi examen bɔ Mawu bló bó un tamɛ tɔn bɔ bó ní ɖɔ é dín ɔ́, ná é ɖe tɔn bɔ é ná hun garage. Jimakplɔ́n tɛ́ ka ɖu mǐ énɛ́ ɔ́? Ɔ, Dǎ Kloko, nǔ e ka víví nú nyɛ ɔ́, ɖě amǐsa ɔ́ gɔ́ sɔ ɔ́, é wɛ víví nú nyɛ mɛ. Ɖó ɖě gbɛtɔ́ lɛ́ɛ, ɖě mɛ lɛ́ɛ yi káká bɔ só ɔ́ jí gɔ́ káká bó tún flá ɔ́, Mawu, é wɛ un ɖo jɛjɛ kpá nú Mawu wɛ. É ná cɛ n'i káká, é ná cɛ nú Mawu mɛ. È lɛ́ lancer ɖěvo, énɛ́ ɔ́, è lɛ́ lancer ɖěvo din ɔ́, é ná lɛ́ jɛ jí. Mɛ lɛ́ɛ ná lɛ́ jɛ jí wɛ. Bó ná lɛ́ gɔ́, é ná gɔ́ káká bó ná tɔ́n ɖo Gbanna toxo ɔ́ mɛ ɖésú. Ɖěe é sukpɔ́ gbɔn din ɔ́. Oyége, yɔkpɔ́ví élɔ́, ó nɔ gba ko gba nú, gbɛ ɔ́ ko gba ɖo nukún tɔn jí bó tunwun din ǎ mɛ. Ó tunwun ɖɔ gbɛ ɔ́ ko gba din ǎ mɛ. Ó tunwun ɖɔ gbɛ ná émí ɖe ɔ́, gbɛ ɔ́ ko gba din ǎ mɛ, ó tunwun ǎ. É ɖɔ papa fiafia lɛ́ɛ wá ɖo xó ɖɔ wɛ. Ae, papa mɔ lin tamɛ kpɔ́n ǎ. É ma ɖó souci ǎ. É tɛ nɔ flín vǐ étɔn lɛ́ɛ sín gbɛ ɖěbǔ ǎ ɖɔ éeǒ. Éyá ɔ́, nyɛ ná kú din má jó vǐ lɛ́ɛ dó, vǐ lɛ́ɛ ní má ji ya ó. Ɖó nǔ e wa din bó dɔn ɖěbǔ ɖe ǎ mɛ. Ajanda ɔ́, mɛ lɛ́ɛ nɔ wlán nǔ ɔ́ ɖ'ayǐ wɛ. Ana mɛ élɔ́ sín vǐ wɛ a? Éeǒ, un já yi ǎ mɛ. Bɔ vǐ lɛ́ɛ nɔ jɛ flúflú jí. Jimakplɔ́n lɛ́ɛ, á, amǐsa yětɔn gɔ́ mɛ, é ná cɛ nú Jezu. Dada jumelle. Bɔ xó wɛ ka nyí énɛ́ din a? Xó wɛ nyí énɛ́ din bɔ mɛ élɔ́ lɛ́ɛ ɖe kɔn a? Bɔ éyɛ́ ɔ́, é ɖɔ é ó ɖe a, é ó bló, é ó démissionner, bó lɛ́ yi káká bó wá. É ó lo wɛ xó tɔn ján fó é ɖíe o. È nɛ̌ ɛ kwɛ́ wɛ hǔn, mɛ nyí mɛ e ɖɔ è Gbanamɛ ján lɛ́ɛ bɛ́ mɛ yi lɛ́ɛ bǐ ná lɛ́ wá, mɛ e wé ɖó alɔ lɛ́ɛ nɛ́ hǔn, kwɛ́ è nɛ̌ hǔn, kwɛ́ e ɖu ɔ́ sín gbe dó é ɖe. nǔ e gbɔ̌ ɔ́ ɖu ɔ́ sín gbe ná dó é ɖe hǔn, é ní yi bó kplá hɛ̌nnu tɔn, kplá famille tɔn lɛ́ɛ. Audio ɖokpó é sɔ́ bló wɛ ná mɔ. Ní kplá hɛ̌nnu tɔn, bó kplá famille tɔn, bó kplá mɛ tɔn lɛ́ɛ, bónú è ní yi. Ní má sɔ́ ylɔ́ mɛ tí ó, é ɖokpónɔ ní yi. Imbécile, imbécile con ɖé. Mawu gblagada ma sú hɔn dó. Mawu Yɛsinsɛn, Mawu étɛ́? Mawu anɔ̌nɔ, Mawu anɔ̌ tɛ́nnɛnɔ. Kpɔ́n nǔ élɔ́. Kpɔ́n, nǎ nɔ wǔtu tɔn ká ná xo 6 heures du matin. Imbécile de race. É wá ɖo mɛ lɛ́ɛ ylɔ́ wɛ. Mɛ e gosín Gbanamɛ ɔ́, ɖětɛ́ ná mɔ hwɛ ka lɛ́ ɖe? Ɖětɛ́ ná mɔ é ɖe? Ɖětɛ́ ná mɔ é ɖe? É ma ɖěbǔ ná mɔ ɛ nɛ́. Ní yi wlán dó dǒ wú. Éyɛ́ ɔ́ jɛ́n ná yi. Ɖě é ka ɖo kwɛ́ gbé mɛ ɔ́, mɛ e kwɛ́ gbé mɛ ɖe é, nǎwe ɖě ɔ́ ná hu i din. Kwɛ́ ɔ́ gbé mɛ ɖe ɔ́ ná hu i. Ée nɛ́. Ɖó é tunwun ganjí ɖɔ jí é kún nyí Mawu ó. Donc é kplá ɛ wá lo ma ná hu i wɛ. Mɔ̌ ná bló xwɛ́xwɛ́ ɖe ɔ́, mi nɔ te ba kpɔ́n. Yě mɔ nǔtí ǎ. É kpo. Có mois de juillet ná fó ɔ́, Gbanamɛ ná fó pátápátá. Vicentia ná nyí Vicentia dó xɔ tɔn mɛ hwɛ̌ pour le moment. Pour le moment, é ná nyí Vicentia dó xɔ tɔn mɛ. É kpo nabí ɖo dɔ̌n din? É kpo 16, é jǎwe. 33, bɔ é kpo 16. É ná vɔ bó vɔ bǐ gbídígbídí. Evariste ɖě jɛ awu dó gbé éyɛ́ ma nyɔ́ mɔ mɛɖé bló amǐsa ná. É ná kpan nukɔn do, bó ná bló to n'i, é ná tó nú do. Eliasi ma jló ná mɔ mɛɖé, azɔ̌ yětɔn ko vɔ la, un ɖɔ azɔ̌ yětɔn fó. È ɖo azɔ̌ wa wɛ káká azɔ̌ nú fó, è ɖo ayihún da wɛ é kpé mì nɔ ɖ'é mɛ é kpé. Nú è ɖo ayihún da wɛ ɔ́, é kpé mì nɔ wá byɔ́ mɛ, é kpé mì byɔ́ mɛ, é fó. Evariste dó awu mɛ, yě ní kpɔ́n ɖě é ɖi gǎ ganjí ɔ́ bó tɔ nú we. Yě ní kpɔ́n ɖě é ɖi gǎ ganjí awɔnnu cɔkɔcɔkɔ bó tɔ nú we, bónú a nǐ byɔ́ mɛ. A nǎ bló nú yɛ̌yɛ́. Yɛ̌yɛ́ é wɛ a nǎ bló amǐsa ɔ́ ná. Xó fó. Ayǐhún kún kpan ɖo sɛ́gbo hwɛ̌. Ayǐhún e kún kpɛn ɖo sɛ́gbo hwɛ̌ ɖɔ xó fó yiyi nɛ́ ɖe nɛ́. Ɛcyɛnɔ lɛ́ɛ ka wɛn bó já bó fyɔ́ bó gbídí gbídí gbídí. Mi ko échoué. Gbanamɛ ko échoué. Vicentia, a échoué à jamais. Martinu gbɛngbɛn, a ko échoué. Evariste, hwɛ bló bɔ yi zé awu bó dó, wá bló amǐsa nú tɔ́ towe kpó nɔ towe kpó, kpɔlí kpɔlí towe lɛ́ɛ, dǒtó e ji we ɔ́ ylɔ́ mɛ, mɛ e ɖɔ súnnu e ji a ylɔ́ mɛ, mɛ e ɖɔ mɛ e kpé nɔ towe ɖo premier jour ɖě gosín dotóxwé, bó ɖɔ tóhun tóhun vǐ ɖětɛ́ a blǒ mɛ ɔ́ ylɔ́ mɛ. Oo, Jǐse, ma kɛ nu ó. Zǎnzǎn égbé mɛ bǐ fɔ́n ɔ́, vocal we nukɔntɔn lɛ́ɛ ɔ́ wɛ fítí mɛ bǐ bɔ mɛ bǐ sín ayi gosín amǐsa ɖě mǐ ji ya sɔ bo zé 9000, 9000 sɛ́ dó ɔ́. Donc din ɔ́, nǔ ɖě nyɛ wá mi mɔ wɛ din ɔ́, 33 ɔ́, moins 24 nɛ́ mɛ, wɛ kpo yě mɛ neuf. Bɔ sept wá bɔ yě sín Kútɔ́nu ɖě bó wá gɔ́ ná. Kabǐ fí ɖěbǔ yě sept ɔ́ gosín ɔ́ bó gɔ́ ná bɔ é wá kpé 16. Donc mɛ 33 ɖě ɖo só ɔ́ jí din ɔ́, yě mɛ neuf wɛ kpo ɖo dɔ̌n. Din ɔ́, dan wɛ jló ná nya yě ɖo só ɔ́ jí. Ɖó zunkan e ɖo fínɛ́ lɛ́ɛ din ɔ́, dan wɛ ja yě nya gbé, nǔ ɖě sɔ́ kpo nú yědɛɛ din ǎ, mɛ yě ma xweyǐgbe xwé wɛ ǎ é. Yě mɛ neuf énɛ́ ɔ́ lɛ́ɛ din ɔ́ wɛ xɔxáyatɔ́ ɖe tɔn, bó bɛ́ agban yětɔn lɛ́ɛ tɔn. É wɛ zɔ́n bɔ yě ma ko yi xwé ǎ. Din ɔ́, dan ná lɛ́ nya yě ɖokpó ɖokpó sɔ́ yi ɖó tɔ́ yětɔn lɛ́ɛ xwé. Ɖó yě bɛ́ wezun sín fínɛ́ din ɔ́, mɛ e nyí Agbǒmɛnu ɔ́, mɛ e nyí Kálávínu, mɛ e ɖě nyí fí ɖé nu ɔ́, ɖokpó ɖokpó ná byɔ́ xwé lo. Lo wɛ yě xwe xwé ɔ́ ɖe, nǔsɔ́xwé yětɔn lɛ́ɛ ɔ́, yě ja xwé lo. Fofó e ka tíntín yonu ɔ́, étɛ́ wɛ nɔ yi mɔ? Au finish ɔ́, dan wɛ nɔ mɔ sín, é mɔ, é ná mɔ, é ná nɔ kɔn, é ná hu i wɛ sín. Famille tɔn lɛ́ɛ wɛ ná ɖɔ ná bɔ è nǎ bló sáki yětɔn, bó hɛn galí yětɔn jɛ dɔ̌n, bó ná yi sɛn Mawu mɔ̌kɔtɔn. É sɔ́ mɛɖé ná mɔ ɖo fí wɛ ǎ. Mɛ ɖokpó nǔ e gbɛtɔ́ yi mɔ ɖo dɔ̌n káká bó wá yi ɔ́, má wá yi din lɛ́ɛ nɔ mɔ̌ bó lɛ́ lɛ́ kɔ wɛ ǎ. A nɔ ɖu xalámu ǎ mɛ, xalámu wɛ nɛ́ mɛ. Mɛ̌ ná mɔ? Acɛnɔ wɛ sín fofó, acɛnɔ wɛ sín. É ná bó tɛ ná kwɛ́ yɛ énɛ́. É ná tɛ xa mliyɔn ní bó ɖɔ ní fún nǔ kwíji kwíji ní ɖɔ to jí, é ná ɖɔ éo wɛ. Bɔ é lɛ́ vɔ́ bú adɔ, bɔ ɖe jǐ ɖé ɖe bó ɖo xó ɖɔ wɛ bó han ji wɛ, bó ɖɔ émí nyí étɛ́? Mawu ɖětɛ́ yɛ mɔ fínɛ́? Mawu nǔwiwa tɛ́ yɛ mɔ fínɛ́ kpɔ́n? Mawu sín nǔwiwa ɖětɛ́ mɔ kpɔ́n? Mawu tɛ́ mɔ nɔ kú nǔbláwǔ nú togun tɔn ǎ? Mawu ɖětɛ́ wɛ bɔ éyɛ ɔ́ sɔ́ wá jɛ́n nɔ ɖɔ bɔ é nɔ zé ɖě nú togun ɔ́ ǎ? Bɔ éyɛ wá ɖo énɛ́ ɔ́ ɖɔ wɛ, bɔ gbɛtɔ́ mɔ ɖɔ é o nǔ élɔ́ nǔ baɖabaɖa wɛ bó gosín mɛ, bɔ é wá jɛ to jí, bó ɖo gbangbe énɛ́ ɔ́ dó wɛ, bó ɖo mi ɖu gbe imbécile, bó ɖo han ɖ'é jí wɛ bó ɖiɖɔ wɛ. É mɛ nǔɖé wɛ è nɔ kpɔ́n ɖó nǔ wú bó nɔ ɖɔ é o nǔ élɔ́ ɖě wá nú mì gǎn yi xwe élɔ́ mɛ ɔ́, é nyɔ́ má lɛ́ lɛ́ kɔ yi mɛ a? Aɖi Gbanamɛ wá nú mì bɔ é nyɔ́ bɔ ná lɛ́ lɛ́ kɔ yi mɛ. È nɔ tɔ́n sín kú mɛ bó nɔ lɛ́ lɛ́ kɔ yi a? Túfé túfé túfé, ná bó tɛ zé tú ɖó jǐ ce, ná bó tɛ zé jǐví nǔ ɖěbǔ ɖó nyɛ jí ɖo fí din ɔ́, ná ɖɔ mi hu mi má yi. Ɖó Gbanamɛ nyí Mawu kpɔ́n gbeɖé ǎ. Fofó Léopold, Vigan wɛ fabriqué Mawu ɔ́ sín. Vigan Etienne, Vicentia sín tɔ́, grand-père tɔn, é ɖo asú nyí n'i wɛ é hɔn mɛ ɔ́, é wɛ fabriqué Mawu ɔ́, c'est un fabricant de Dieu. De quel Dieu? De sa femme Dieu. É wɛ bɔ è zé ajo ɖ'é mɛ, aga ɖ'é mɛ, mɛ kɔ́tɔ́kɔ́tɔ́ ɖ'é mɛ, mɛ huhu ɖ'é mɛ, bó nǔ hɛn gblé nú mɛ káká bɔ mǐ wá fí égbé din. Nɛ́ má ka nyí mɔ̌ ǎ. Xó ɖě mi ɖɔ din ɔ́, mi kpɔ́n amǐsa tɛ́ mɛ wɛ rituel ɖe? Amǐsa mɔ kɛ́tɔ kɛ́ti ce ɖě nɔ ná lɛ́ɛ nɛ́ kpɔ́n ɛnɛ kpɔ́n we. Mɛɖé ma hɛn alɔ ce bó ɖɔ a nǎ kpɔ́ kpɔ́n. Mɛɖé ma hɛn alɔ ce bó ɖɔ a nǎ forcer kpɔ́n. Mɛɖé ma ka ɖɔ vǐ kpɛví lɛ́ɛ mi tɔ́n bó wá byɔ́ amǐsa sísa. Est-ce que la messe, demande de messe là même, c'est obligatoire? Jlǒ towe nú wɛ nyí bɔ a nǎ bló ɖo Igleja Katolíka sín. Amɔ̌ élɔ́ e nɔ ɖɔ obligatoire vǐ kpɛví bǐ mɛ bǐ sésé afɔ ní xo gógó. Ajo sín réseau wɛ. Tomɛ fí mǐ bló examen blanc. Nǔ lɛ́ɛ bǐ wɛ Mawu ɔ́ sa. Mawu commerçante, asú tɔn commerçant kpó wɛ mɛ we lɛ́ɛ wɛ wá. Bɔ è sa nǔ énɛ́ lɛ́ɛ bǐ ɔ́, gbɛtɔ́ lɛ́ɛ kú kpɔ́ gégé énɛ́ ɔ́ wɛ nyí hlɔ̌nhlɔ́n yětɔn bɔ è yí ɖo temps mɛ. Amǐsa tɛ́ mɛ wɛ énɛ́ ɔ́ nɔ jɔ ɖe bɔ è lɛ́ ɖɔ è ma ɖɔ ó? Un gbɔ è nǎ ɖɔ ǎ, fofó è nǎ ɖɔ ǎ. Bɔ égbé jɛ́n yɛ lɛ́ɛ wá kpó nǔ ɖě gbɛtɔ́ mɔ ɖo amǐsa énɛ́ mɛ lɛ́ɛ kpó, nǔ lɛ́ɛ kɛ́ɖɛ́ nɛ́. Bó lɛ́ wá ɖo publicité tɔn ɖě tɛ́ bló wɛ, ɖɔ è nǐ wá ɖɔ Mawu. Ani mɛ wɛ é ka nyí Mawu ɔ́ ɖe? Fítɛ́ wɛ é sɔ Mawu nyí tɔn xlɛ́ ɖe? Étɛ́ mɛ wɛ? Ah, ɖěvo ka ɖ'é mɛ fó gágá fó Léopold mi ní wá. É ɖɔ mǐ ní wá bó wá ɖɔ kɔ nú kpɛɖé. Kɔ nú sín gan e xo è wǎ ɖɔ kpɛɖé. È wǎ ɖɔ kpɛɖé Mawu ɖě tín bɔ é nɔ sɛkpɔ́ vǐ ɖě kpo lɛ́ɛ ǎ. É kɔn nɔ yi to yětɔn mɛ, é kɔn nɔ yi fí tí ǎ. Fí ɖokpó é nɔ nɔ bó nɔ kplá nɔví tɔn. Mɛ̌ mɛ̌ mɛ̌. Mɛ e kpó é kpó école lɛ́ɛ bó nɔ dó dɔkun ná bó nɔ ná yě ɖu. Bó nɔ yí lo wamɔnɔ lɛ́ɛ sí. Pauvre. Ɖě mɔ bó cyán lɛ́ɛ, è sí wɛ nɔ yi ɖe bó nɔ ná mɛ tɔn lɛ́ɛ. É má nyɔ́ nú mì. Fítɛ́ wɛ ka nyí Mawu tɔn ɖe? Mawu tɔn ɖe tɛ́? Daklókló. Nya énɛ́ ɔ́, professeur énɛ́ ɔ́ ɖě ɖo publicité bló wɛ din, bó mɛ e zun lɛ́ɛ lɔ, mɛ e lɛ́ kɔ lɛ́ɛ zun wɛ ɔ́, ayǐhɔ́n gbɛ ná kan nǔ byɔ́ ɛ. Xovɛ́ mǐ nɔ ná kan nǔ byɔ́ ɛ. Avǐ e mǐ ya ná kan nǔ byɔ́ ɛ. Wǔvɛ́ tobutóbú mǐdɛɛ mɔ, bɔ xovɛ́ nɔ sin mɛ ɖo hǔn mɛ lě kákáká. Kwɛ́ mɔ̌kpɔ́ wɛ a ka yi zán nɛ́. A ko yi zán des centaines de mille, bó lɛ́ kɔ bɔ kwɛ́ ɖě hwɛ ná xɔ nǔɖuɖu ná ɖo mɔ̌to mɛ ɔ́ gló we. É nɔ wá lě, bɔ gbɛtɔ́ ba akwɛ́ ɖě e ná xɔ nǔɖuɖu. Un flín hwenu ɖě e Jima kplɔ́n ajotɔ́ azětɔ́ ɖɔ Kado xó, bɔ mǐdɛɛ ɔ́ zán kwɛ́ bǐ bɔ è ko lɛ́ ylɔ́ mɛ bɔ è ko lɛ́ nya kwɛ́ kpé bɔ è xɔ nǔ. Ɖó è lɛ́ ɖɔ foulard ɖě tɔn kétékété, bɔ mǐ ɖó kwɛ́ ɖě mǐ ná ɖa nǔɖuɖu ná ɖo xwé ce ɔ́ gbe ǎ. Mǐ mɛ e ɖo fínɛ́ lɛ́ɛ, bɔ nyɛ ɖo obligé bó kan mɛ, hwɛ ka ɖó kwɛ́ lě a? Wǔvɛ́ énɛ́ lɛ́ɛ bǐ, azɔn gbɛtɔ́ jɛ, wǔvɛ́ e mɔ ɔ́ bǐ ná kanbyɔ́ nya professeur élɔ́. Yě mɛ ɖěbǔ mɛ gɔ́ n'i, bɔ é ɖo œuvrer ɖɔ ɖé ahwan élɔ́ ní vɔ́ cí te ɔ́, kó xovɛ́ ná kan nǔ byɔ́ yě. Xovɛ́ ná sin yě lɔ káká. Nǔ e xá mǐ ɖo ahwan élɔ́ mɛ ɔ́, bǐ ná kɔn yě jí, bǐ wɛ ná flí jɛ yě jí. É ná flí jɛ jǐ tɔn bó ná flí jɛ mɛ e kpo ɖo œuvrer lɛ́ɛ bǐ. Vicentia kpódó Lɛ̌ngodɔ̌ kpó tɔn, wǔvɛ́ yědɛɛ tɔn, Aklúnɔ ko zé ɖó fínɛ́ nú yě bɔ yě ko bɛ́. Mi zé nukún ɖó te ba kpɔ́n. Hwɛ̌ gbɛ ná kanbyɔ́ ɛ. Nǔ e sécurité lɛ́ɛ nɔ jlɛ́ ɖo só énɛ́ ɔ́ jí. Nǔ e sécurité lɛ́ɛ nɔ jlɛ́ ɖo só énɛ́ ɔ́ jí, mɛ ɖɔ ɖé yě ɖo ordre ba wɛ, bó nɔ hɛn nǔ gba. Yě nɔ hɛn mɛ lɛ́ɛ sín agban gba. Surtout jalousie lɛ́ɛ ɖ'é mɛ lě, bó ní mɛ mǐtɔn ná nǔ e sa mǐtɔn lɛ́ɛ ɖe ɔ́, é wɛ mɛ ɖěvo sisa wɛ ɔ́, oo, nǔ e nɔ nya, è nɔ saisi bó nɔ jlɛ́ nǔ bǐ. É wɛ wá ɖo gbɛ mǐ nɔ ɖu ɖo só jí ɔ́, nyɛ nɔ ɖu gbɛ ɖo só jí. Vivá tɔn lɛ́ɛ nɔ ɖu gbɛ ɖo só jí mɔ̌. Gbɛ ɖě tɛ́? Má nyí gɔgɔgɔ. Mawu ɖíe wá e. Má sɛn Mawu ce. Má sɛn kpá yi ɖokpó kpó. Má wɛ è ɖɔ ǎ cé? Mawu wɛ nɔ dó nú mì o. Mawu wɛ dó nú mì sín. Nɛ̌ Mawu ka ná byɔ́ nǎ lɛ́ vɔ́ tɛ́ ɛ gbɔn? Bó é bɛ́ myɔ ce lɛ́ɛ mɔ̌kpán yi jó nú ajotɔ́ ǎ é? Ɛhɛn! Bɔ din ɔ́, un ɖɔ é kún sɔ́ ɖo pikini ce ná mɔ wɛ ó. Gíngán, fánlan, kɔ́bɔ, kún sɔ́ ná mɔ wɛ ó. Nɔɖú ce ɔ́ kún sɔ́ xwe gɔ̌n tɔn ó. Ǎ! Bɔ professeur ɖɔ forcé bó wá cours bló nú mì wɛ. Ní bló cours nú vǐ, comme é ɖó habitude bló cours nú vǐ kpɛví bó nɔ dó xo nú vǐ kpɛví ɔ́, ní tɛ́nkpɔ́n bó lɛ́ mɔ vǐ kpɛví kpɛví lɛ́ɛ ɖo amǐsa tɔn kɔn. Mǐdɛɛ gbɛ́. ANC ɖɔ non, é kpé mì. Bonsoir maman, mi bló kpɛɖé a? Mi ka tunwun nǔ e ka kpácá mì nú xó yětɔn a? Din ɔ́, é cí ɖɔ yě lɛ́ɛ mɛ e ko gbɛ́ bó ɖɔ mì kún sɔ́ ba mɛ ɖě ǎ din ɔ́, è sɔ́ mɔ mɛ yɔ̌yɔ́ ɖě ná dó awu ná wɛ ǎ. Mɛ ɖěbǔ sɔ́ ɖo mɛ yɔ̌yɔ́ ɖěbǔ sɔ́ ɖo awu dó wɛ ǎ mɛ. È sɔ́ ɖo kwlítɔ́ sín awu dó wɛ ǎ mɛ. É wɛ zɔ́n bɔ mɛ e ko gbɛ́ lɛ́ɛ din, è lɛ́ vo sa nú yě din. Ɖó mɛ énɛ́ din nɔ din káká din ɔ́, awu ná sɔ́ ɖó kɔ n'i gbé è ja. É já lɛ́ dó awu wɛ, é wɛ zɔ́n bɔ é ɖo gblǒ énɛ́ ɖɔ wɛ. É yá din mɛ e mi mɔ ɖo só jí bɔ è ɖɔ é kú bó fɔ́n din ɔ́, è nǎ dó awu n'i. Mɛ e ɖɔ mì afɔ ɖo nǔ wa xá émí bɔ è gbɔ azɔn n'i bɔ mì jɛ zɔnlin ɖi ɖé, è nǎ dó awu n'i, ɖó è sɔ́ mɔ mɛ ɖěbǔ ǎ. Mɛ e è nǎ dó awu ná ba yě ɖe. Mi mɔ ɖɔ mɛ énɛ́ din acɛnu wɛ sín, papá acɛnu wɛ sín, acɛnu wɛ. É má nyí mɔ̌ ǎ, hwɛ ɖésú tunwun ɖɔ nǔ ɔ́ fó wɛ, bɔ a tunwun ganjí bó ko gbɛ́. Hwɛ ɖésú wɛ gbɛ́, nyí ɖɔ yě nya we wɛ, hwɛ ɖésú wɛ gbɛ́. Bɔ nǔtɛ́ ka lɛ́ dɔn we din káká? Bɔ a ka lɛ́ bɛ́ gblǒ, gblǒ wɛ nyí énɛ́ din sín. Bó wá bɛ́ gblǒ bó jɛ gblǒ ɖɔ jí, bó ná lɛ́ byɔ́ awu énɛ́ mɛ din. Akóbá adábá. Alɔ kɔ jǎ nɔ wa o. Aa, é ka lɛ́ wá byɔ́ amɔ. Bó ná lɛ́ byɔ́ awu énɛ́ mɛ din, Aklúnɔ. Ɖó é nɔ káká din, mi se, é nɔ káká din, awu jɛ́n é ná dó. Awu jɛ́n é ná dó, ɖó è sɔ́ ɖo mɛ yɔ̌yɔ́ ɖěbǔ, è sɔ́ ɖo mɛ yɔ̌yɔ́ ɖě mɔ wɛ bó ná dó awu n'i ǎ, ɖó è ɖo mɛ ba wɛ, mɛ è nǎ dó awu ná lɛ́ɛ ba wɛ. È nǎ dó awu kpó kovɛ́ kpó. Merci maman, é ná cɛ nú mi. Mi jó e dó, acɛ gba é ɖe. Mawu ka sú nú yě. A ɖu axɔ́ dó lɛgba ɔ́, abǐ a ɖu axɔ́ dó Mawu ɔ́, lɛgba e nɔ sú ná, é mɛ bǐ wɛ ná sú ɖokpó ɖokpó. É mɛ bǐ wɛ ná sú sin tɔn. É ná xwedó mɛ ɖěbǔ ǎ mɛ, é mɛ bǐ wɛ. Yě mɛ e mɔ do ná, bó tunwun ɖɔ nǔ ɔ́ fó wɛ, bó kɔn ɖɔ nú mɛ lɛ́ɛ ɖɔ xó jɔ xó wɛ, bɔ mi ka tunwun ɖɔ nǔ adingban wɛ, é mɛ bǐ wɛ ná sú. É ɖo mǐdɛɛ ná mɔ ya mɛ mama. Kpɛɖé kpɔ́n. Mɛɖé ma blɛ́ mǐ o, mǐdɛɛ un zɛn cóbɔ kí wá hɔnto. Só ɖě jí è nɔ yi bɔ è nɔ dó avɔ nú mì, nɛ̌ mi ka ɖɔ nɛ́? A bló tout possible, tlóló ɖě mǐ mɛ ya xwe gɛ́n asá nǔ, bɔ afɔ bǐ nɔ gblé bɔ mǐ ɖɔ hǐn. A xweyǐgbe din, avɔ ɖě byɔ́ kɔ́ ɔ́ mɛ ɔ́, bɔ è ka lɛ́ dó ɖokpó ɔ́, nyɔ̌nu ɔ́ mɛ káká ní azǎn atɔn mǐ ná bló ɔ́, azǎn atɔn kpé ɔ́, avɔ ɖě mǐ ja xwé ɔ́ wɛ mǐ nɔ lɛ́ wá ɖyɔ́ avɔ couleur mɔ̌hunkɔtɔn bó nɔ wá yi xwé. Ɖó a wǎ xwé ɔ́, kaluvɛ́vo wɛ nɔ lɛ́ bɛ́ nú nǔnyinya. Alɛ nyɛ ma tɛ lɛ wú ɖo dɔ̌n gbeɖé bó mɔ nyɛɖée ɖ'é mɛ kpɔ́n, un lɛ wǔ ɔ́ nɔ ɖɔ mɛ gbeɖé ǎ, mɔ̌ nɔ ɖɔ. Bɔ ná kpan nukɔn dadá ce lɛ́ɛ, bɔ ná ɖɔ mi kpɔ́n nǔ ɖě un ka cí, un lɛ wú din có un ka lɛ́ mɛ ǎ mɛ, bɔ to ɖé fí ɖě tíin bɔ é nɔ yi kplá mɛ ɖó zunkan tɛ́ntin fí ɖě bɔ jǐkúkú mɛ jɛ́n è nɔ nɔ. Fítɛ́ wɛ éyɛ́ lɛ́ bló éloge fí énɛ́ tɔn mǐdɛɛ égbé din wá yé ɖe tɛ́? É gɔ́ xwe te, é gɔ́ xwe te. Xovɛ́ wɛ zɔn azɔ̌ bɔ é ɖo azɔ̌ wa nú xovɛ́ wɛ. É ná kpa cɛ. Ní bló publicité ɔ́ káká bó Mawu nǔgbó ní akan xó byɔ́ ɛ. Bló publicité ɔ́ ganjí mɛ adɔnɔ. Xovɛ́ sinsin wɛ bɔ a nǔ fún ɖɔ nyi to jí wɛ. Bló káká. Fí a nǎ yi bó wá xwé gbe ajalě ɔ́, souci kpó hwɛ kpó wɛ ná byɔ́ hwɛndo towe mɛ ɔ́, túfé, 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 azɔn mɔ̌kpán. Mawu ní ma lɔn gbeɖé bónú má lɛ́ yi tɔn ɖo fí mɔ̌hunkɔtɔn. Mɛ̌ ka wɛ? Ani lɛ́ bló publicité ná yě ɖe. Yě kɔn nɔ flín bó nɔ kpɔ́n yěɖée lɛ́ɛ mɛ ɖɔ nǔ élɔ́ ɔ́, nǔ e mǐ bló káká wá niveau élɔ́ ɔ́, è nǎ bló publicité, è nǎ ɖɔ gbɔn ɖě din ɔ́, mɛ élɔ́ lɛ́ɛ sɔ́ alɔn bó ná wá, yě nɔ ɖɔ mɔ̌ nú yěɖée a? Bɔ yě ɖo nǔ wlá ɖɔ gbɔn gbɛ jɛ bó ɖɔ jɛ yě ɖo xó ɖɔ wɛ. Winnyá wɛ nyí mitɔn mɛ. É ná cɛ nú we, asú e hǒxo. É ná cɛ nú we, Bájáví. Só e jí è nɔ yi, bɔ kwɛ́ a hɛn ɖó gǒ mɛ bǐ nɔ vɔ, bɔ é nɔ zɔn kpɔ́ntɔ́n kpɔ́ntɔ́n, bɔ a wǎ a nǎ nya nǔ, bɔ avɔ bɔ è nɔ ɖo obligé bó nɔ calculer. Avɔ ɖě hɛn ɔ́, é ná yí gbe nú couleur kpɛɖé ɔ́, é wɛ è nɔ calculer. Nú nǔ wěwé a dǒ, mǐ mɛ e ba xó bó nyí lectrice, bó ná xa nǔ bó ná dó bló nǔɖé lɛ́ɛ ɔ́, è wǎ è nɔ tremper nǔ bǐ. Afɔ bǐ nɔ kwíji, bɔ è nɔ obligé bó nɔ ɖo afɔ klɔ́ wɛ gbɛmɛ, bó nɔ fɛn mɛtɔn klɔ́ wɛ gbɛmɛ. Só ɖětɛ́? Étɛ́ ɖɔ nú mǐdɛɛ égbé ka ja? Mǐ nɔ ɖa wɔ̌, bɔ mǐ nɔ ɖu gbɛ wɛ nɔ ɖɔ yá, dǎgbó jɛ bɔ mǐ nɔ kán wezun gligligligli. Mɛ blɛ́ gbé wɛ ka ja? É blɛ́ ɖe wɛ sín. Ɖó mɛ lɛ́ɛ, vǐ lɛ́ɛ ma nɔ ɖɔ xó passé c'est passé. Passé ɖɔ wɛ é ɖe hǔn. È ko dó sɛ́n ɖɔ è ma sɔ́ ɖa nǔ ɖo só jí ó kétékété hǔn. Nú éyɛ́ lɛ́ ɖo gbló énɛ́ ɔ́ ɖɔ wɛ ɔ́, é wɛ tunwun fí e ba sín ɔ́. Nǔvɔ́nɔ bó nɔ hán ɖo mɛ mɛ nɛ́. Nǔvɔ́nɔ din, ée nɔ ví bó nɔ bɛ́ ɖu lɛ́ɛ, ée nɛ́. Nǔvɔ́nɔ élɔ́ ɔ́, è nǎ kplɔ́n ɛ din, é lɔsú ná jɛ hun nu jí, bó ná dó ta famille tɔn mɛ, bó ná jɛ cyán ɖu jí. Azɔ̌ e è jǎ kplɔ́n ɛ ɔ́ jɛ́n nɛ́ sín. É ma ná yi nɔ kɔn a? É ɖe ma mǐdɛɛ ná mɔ ɖ'é wú wɛ ǎ é. É vɛ́. Nafí, mi kú dó gbada, é ná cɛ nú mi, xó ɔ́ nɛ́. Xó ɔ́ nɛ́ mɛ. É ná cɛ nú mi parce que mɛ tí ná tunwun mɛ e xó ɖɔ è ɖe ɔ́, ayi les nerfs grave. É wá ɖo han jɛ bɔ á jɛ ɖe ajo dagbodo wé papa gɔ́n a jí. Wǔlilɛ énɛ́ ɔ́, afi ama ɖa bléwún e lɛ ǎ é. Mɛ ɖé mɔ wǔlilɛ sín ali bó ma lɛ, mɛ e gosín Gbanamɛ é ɖíe. Mɛ e gosín Gbanamɛ bó yi nɔ wǔvɛ́ nɛ́ ɔ́ mɛ, bó lɛ́ kɔ wá din, bɔ é ɖɔ ma bló ɖo dɔ̌n, ma bló bɔ acé bló é ɖe nǔglɔ́ wá ganyi. Bɔ a lɛ́ kɔ bó wá, bó mɔ wǔlilɛ sín ali, fí a gbɔn bɔ gbɛ towe ná jlɔ́, bɔ a ma lɛ ǎ, é kpo ɖo así towe. Hwɛ ma lɛ ó mɛ. Nɔ fínɛ́ a se a? A nǎ mì conseil, papa conseil. Hwɛ din ɔ́, jǒ mì dó. Forcé ɔ́ yi sɛ́xwé a? Mǐ mɛ e gosín mɛ lɛ́ɛ é ɔ́, mǐ ɖo sɛ́xwé fí yá bó ɖɔ nú we vlavo wɛ a? Mǐ ɖo xuzan mɛ sín avǐ. Sɛ́xwé mitɔn ɖě mi bló ɖó xuzan mɛ dɔ̌n, mǐ ɖo gbě tɔn mɛ bó ɖɔ nú mi wɛ a? Mǐ ɖo avǐ énɛ́ tɔn ɖě ya bó ɖɔ nú midɛɛ lɛ́ɛ wɛ a? Mɛ e ján yi lɛ́ɛ yědɛɛ ní kpé nukún d'é wú bó yi bó, tɛ́ ka kan mǐdɛɛ lɛ́ɛ ɖ'é wú? Mǐdɛɛ wɛ mǐ kpɔ́n bó gbɛ́ wɛ sín. Mi jó mǐ dó, mǐ ná zán gbɛ mǐtɔn hɛnhɛn lě e é jló mǐ gbɔn é bó. Nǔɖé wɛ a? Nǔɖé wɛ a? A ɖɔ émí ɖo nǔ flín mɛ wɛ. Nǔ ɖagbe tɛ́ wa mi ka ɖe dɔ̌n tawun? Nǔ ɖagbe ɖě tɛ́ wa midɛɛ mi ka ɖe ɖo Gbanamɛ mɛ dɔ̌n tawun bó ka énɛ́ wlí ɖɔ wɛ? Eyɔn, bonsoir ANC. Mɛ ce lɛ́ɛ mi, mi bló kpɛɖé a? É ka ná cɛ nú mi. Vicentia Tchanvou Kini, Vigan Mathias, Roland Viatonou, Elias Agbasi. Xɔ midɛɛ xó ɖɔ un ɖe. Mawu gblɛgɛda ma sú hɔn dó Abraham, Isaac, Jacob tɔn. Kinikini hwɛndo Juda tɔn. Osógángán mɔ̌ Siɔ́n tɔn. Axɔ́lú axɔ́lú lɛ́ɛ tɔn. É wɛ ɖó xɛ lɛ́ɛ jǐxwé. Kanlin lɛ́ɛ ɖo zun mɛ. Hweví lɛ́ɛ ɖo tɔ mɛ. Gbɛtɔ́ ɖo ayǐkúngban jí. É wɛ nyí ANC. Bɔ ɖɛ̌ nu tɔn mɛ ɔ́ wɛ nyí gbigbɔ we Esprit Saint. Bɔ gǎngán mɛ ɖě un ɖo xó ɖɔ wɛ din ɔ́, kò sí nǔ e mi ná bló ɔ́ bǐ, mi sɔ́ si cí te gbeɖé ǎ, Gbanamɛ é ko fó wɛ. Kò sí bǒ ɖěbǔ ɖé mi ná yi wa ɔ́, kò sí xúxú ɖěbǔ ɖé mi ná yi ɔ́, Gbanamɛ é ko fó wɛ, bó fó bǐ gbídí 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 gbídí. Bɔ acɛ ko jɛ jí bɔ mǐ sɔ́ si ɖe gbeɖé gbeɖé ǎ. Mi xo kan gbɔn ɖěbǔ, Gbanamɛ é sɔ́ si cí te gbeɖé ǎ. Ɖó adǎká e gbɛtɔ́ ma nɔ xo ǎ bǐ wɛ mǐdɛɛ mǐ xo. Adǎká e gbɛtɔ́ ma nɔ xo ǎ bǐ wɛ mǐ xo. Mi ɖe mɛ lɛ́ɛ sín asú xwé gannugánnu. Mi ɖe mɛ lɛ́ɛ bɔ è jǒ asi yětɔn dó gannugánnu, vǐ kú nú mɛ lɛ́ɛ, asi kú nú mɛ, asú kú nú mɛ, azɔ̌ gblé dó mɛ, axɔ́ gbɔn ká mɛ gɔn mɛ. Bɔ mi ka fɔ́n mi ɖɔ mí Mawu. Bɔ Mawu nyí mǐdɛɛ tɔn ɔ́, é fó dó Agbǒmɛ, Kotonu kpó Xɔgbónu kpó. Mawu nyí mǐdɛɛ tɔn ɔ́, é gbɔn gbɛ mɛ bǐ ǎ. Même Benɛ́ to fí ɔ́, Mawu mǐdɛɛ tɔn ɔ́, é ɖó limite wɛ. Bɔ mi ka wa ɖagbe ɖokpó sín hwenu e mi wá ǎ. Ɖagbe ɖokpó mi wa ǎ. Égbé din ɔ́, Mawu e ɖo gbɛ tɔn ɔ́, é gbɛ́ nǔ mɔ̌kɔtɔn, bó ɖɔ è kún ɖó nyí ce sín yɔkpɔ́vú sí ó. Mí lɛ́ɛ Mawu Tɔ́ ɔ́ kún ná fí, bɔ mǐdɛɛ kpɛkpɛví ná kó mí lɛ́ɛ ó. Mi mɔ ɛ, mí lɛ́ɛ Mawu Tɔ́ e ɖo gbɛ ná fí, bɔ mǐdɛɛ mí ná kó mí lɛ́ɛ nyí Mawu mɛ e kpé, bó zín stop nú mi. Donc mi hún agbojláká ɖěbǔ. Mi sɛ mi bló nǔ jɔ mi bǐ kpowun. Mi se ayi, 0 plus 0 égale 0. É zán ɖe. Kɔ́kɔ́kɔ́ to agba ce ɖagbe ɖagbe e jí. Bonsoir, ná kénu hunnu ajánu canu. Mǐ ɖɔ nǔ dó gbɛtɔ́ ɖě mǐ nywɛ́ kpó mɛ mǐ ma nywɛ́ lɛ́ɛ kpó, mǐ ɖɔ nǔ dó mɛ bǐ, bó ɖɔ nǔ dó Makúmacá. Adónúmudónúmamú, hwɛndo kinnikínní Juda tɔn, osé xóxó xoxo, awǐnnya gbamali, nǔ kpligidi dó kɛntɔ́ hɔnto, axɔ́lú ọba, kábíyèsí, jágá jǐgí. Axɔ́lú ɖaxó gbó, e kɛ nu bɔ nǔ lɛ́ɛ kpó nyɔ́, e bó ná bɛ̌ bɔ nǔ lɛ́ɛ kpó gblé. Axɔ́lú e ba kpo, bó ma sɔ́ tíin ba, axɔ́lú e mɔ bɔ nǔ lɛ́ɛ kpó sɔ́ gɔ́ wá, mǐ ɖɔ nǔ étɔn dó to fí étɔn jí, to lɔn mɛ aga. Ɖɔ é kpo nyɛ kpó yɛ kpó dó gbɛ, bɔ mǐ tíin to gbɛ, to hwɛndo mǐtɔn lɛ́ɛ mɛ, to xwé mǐtɔn lɛ́ɛ gbe, sisatɛn lɛ́ɛ, xixɔtɛn lɛ́ɛ, ajɔ̌tɛn, azɔ̌tɛn lɛ́ɛ, bɔ jijɔ kpé tó, mǐ ɖɔ nǔ étɔn dó. Étɛ́wútu mǐ ɖó ná ɖɔ nǔ dó Jiwheyɛwhe? Ma ka sɔ́ to Gbanamɛ yi din ba nɛ́, mɛ ce lɛ́ɛ. Mɛ e to ANC mɛ ɖé ma sɔ́ to Gbanamɛ yi din ba nɛ́. Gǎn có mǐ ɖó santé, bonheur, succès, longévité, prospérité. Nǔ e kpo lɛ́ɛ kpó, Oklúnɔ ná yí wá ná mǐ. Mi mɛ e yě yí jǒnɔ Mawu awǒvi tɔn ɖ'ayǐ ná mi lɛ́ɛ. Mathias Vigan, é dó yɛhwenɔ sín awu, bó yí jǒnɔ awǒvi diable tɔn ɖ'ayǐ ná mi, bó ɖɔ Mawu wɛ bɔ mi ɖi nǔ ná bó xwedó e, bó yi gba afɔ, bó mɔ awugblé. Mi mɔ tukla, mi mɔ nukúnbíá, mi mɔ avǐ, mi mɔ xwlékpɔ́n, gbɛ nɔ ná súnsún ɖ'así ná mɛ kpó kpákpátá. Jiwheyɛwhe alɔgɔ́námɛtɔ́ ná gɔ́ alɔ ná mɛ bǐ. Gbɛ nɔ ná ɖó acɔ́ ná mi, bɔ nǔ e gblé dó mi lɛ́ɛ kpó ná lɛ́ kɔ wá. Mi ma ná nɔ tukla mɛ káká yi nyɔxó mitɔn mɛ, é kpɛn. Nǔɖé bɛ́ sɛ nǔɖé wɛ nɔ bɛ́ ɖó. Nǔ e Parfaite bɛ́ sɔ́n gbɛ mitɔn mɛ tayǐɖi dó ná mɔ ɖu mɔ gbá lɛ́ɛ kpó, Mawu ná gɔ́ bɛ́ wá ná mi. Mɛ e sí yě yí azɔ̌n te, mɛ e sí yě yí asú te, mɛ e sí yě yí asi te lɛ́ɛ kpó kpákpátá, Jiwheyɛwhe ná vɔ́ mɛ kpó jlá ɖó. Mi ma ná kpo ce, mi ma ná byɔ́ ɖu, mi ma ná hwé avɔ bó gbá. Mɛ e sa xwé bó bɛ́ kwɛ́ jó ná Parfaite, osɛ́ tɔn ná ví hlɔn. Parfaite ná su. Nǔ e to wiwa lɛ́ɛ kpó to gbɛ tɔn mɛ, mi ɖó nukún te bó kpɔ́n, Jiwheyɛwhe ná yí axɔ́sú d'é go. Ovǐ énɛ́ ma ná wa wa tɔn ta to gbɛ étɔn mɛ. É ma ná mɔ ɖu, é ma ná mɔ gba. Nǔ e ɖu é te lɛ́ɛ kpó ná wínnyɛ́. É ma ná gbɔjɛ́, é ma ná ɖó gbɔjɛ́ to gbɛ étɔn mɛ. Gbɛ nɔ ná jlá mi ɖó. Ayǐhɔ́n gbɛ ná xo ɖɛ ɖagbe dó mi jí. Oklúnɔ ná ná mi osin otɔ kpɛ́sɛ́ tɔn nu. Jiwheyɛwhe ná sɔ́ nǔ nú ayixa mitɔn. Mi ma ná gbɔ agbǎ. Ovǐ lɛ́ɛ ná hwɛ́n bó nyí nǔ to nukún mitɔn mɛ. Yě ná wa nǔ to nukún mitɔn mɛ. Jijɔ Oklúnɔ tɔn ná xwedó mi to hwɛndo mitɔn lɛ́ɛ kpó mɛ. Mɔ ɖu mɔ gbá ná kan xwé byɔ́ ná mi. Taɖagbenɔ wɛ mi ná nyí. Oklúnɔ ná zé mi cí te to axɔ́ví lɛ́ɛ cɛ́ncɛ́n. É ná sɔ́ nǔ ná mi bó zé mi sín ayǐ to axɔ́ví lɛ́ɛ sín jan jí. Mi ma ná kpo ce. Oklúnɔ ɖɔ mi ma ná kpo ce. Oklúnɔ ɖɔ mi ma ná kpo ce. Oxó acɛ tɔn wɛ to tíntɔ́n bɔ acɛ xo dó e. Acɛ wú é sɔ́ lɔ̌n kɔn d'é jí. Acɛ wú é sɔ́ lɔ̌n kɔn d'é jí. Acɛ wú é sɔ́ lɔ̌n kɔn d'é jí. Mi ma ná gbɔ agbǎ. Mi ma ná yí afɔ́nnu tɔn ɖu to hwe mɛ. Mi ma ná yí hwemɛ tɔn ɖu to hwe j'ayǐ. Gigovɔ yɛ̌yivɔ Oklúnɔ ná zé cɔ́n ná mi. Ogbe mitɔn ná hu nú to azɔ̌ mɛ. É ná hu to ajɔ̌tɛn. É ná hu to fí ɖé kpékpé ɖé mi nɔ wa xwe bó dó nɔ ɖu nǔ te. Jiwheyɛwhe ná tín ná mǐ mɛ kpó. Mǐ mɛ e ma sɔ́ yi Gbanamɛ, kpó mi kpó lɛ́ɛ, bó yí wǎn ná mi, bó to awǔvɛ́ lɔ́ má kpó mi kpó, okú ma d'é mɛ, dǎ ma d'é mɛ, fo ma d'é mɛ ná mǐ. Mǐ ɔ́sú lɛ́ɛ ní mǐ zin, mǐ ná mɔ kún d'é mɛ. Jǒ gbɛnɔ ná jɛ te byɔ́ hwɛndo mǐtɔn lɛ́ɛ ɔ́sú mɛ. Jǒ gbɛnɔ ná sɔ́ nǔ ná mǐ lɔsú lɛ́ɛ. Oklúnɔ ná ɖó acɔ́ gbɛ tɔn ná mǐ. Mǐ ma ná kpo ce. Fí e oníkálukú mǐtɔn nɔ hɛn kwɛ́ sɔ́n bó dó nɔ xɔ crédit, bó nɔ ba yí forfait plus internet, bó dó nɔ to zǐnzán, bó dó to ahwan lɔ́ fun. Oklúnɔ ná dó ná mɛ kpo. Kanlin lokí ɖé kpɔ́n mǐ te lɔ. Ohlá tolíkwe ɖé kpɔ́n mǐ te lɔ. Gbɔ̌sú alǔnkún ɖé kpɔ́n mǐ te lɔ. Alɔ Oklúnɔ tɔn ko jɛ yě go, bɔ yě ko to ayǐgba, amǎ yě ma ko kú. Yě ma ko kú. Wú wɛ zɔ́n mǐ ná gbɛ́ nɔ acéjí. Yě ma ko kú. Amɔ̌ Oklúnɔ ná yí gbigbɔ lɔ sɛ sɔ́n yě mɛ, bɔ mǐ ná vo. Gbanamɛ xɔ ɛ ma gán sɔ́ cí te kpó gbeɖégbéɖé. Ní yi wa bó lɔ dó agbozo mɛ. Ní sɔ́ yi gɔ alɛ nu xá Gǎnɖéca sín baba kpó Gǎnɖéca sín ya kpó. Gbanamɛ ma gán sɔ́ fɔ́n ba, tout sauf ça. É ma gán sɔ́ mɔ yi agunví yɔ̌yɔ́ ɖěvo to gbɛ étɔn mɛ. É kpɛn káká jɛ sɔ. Yě ná to kantata lɔ ba yi, yě ná to cinéma lɔ ba yi, yě ná to film lɔ ba yi, yě ma ná mɔ mɛɖé. Azɔn jawǔ ma flɛ́n, azɔn jawǔ jǐ wɛ tɔn ma ní ɛ. É ma jɔ kpɔ́n. Mɛɖé mlɔ xo ohun dó Mawu sín hǔn mɛ. É fa parfait jɛ Mawu sín alɔ mɛ, bɔ alɔ lɔ̌ tɔn ko jɛ é go. Mi to kpíkpɔ́n ɛ. Vasúdó ná wá ta ná wɔ kpó asú ɔ́ kpó. Yɛhwenɔ e kpo bó to gǒdo ná yě, tolí ɖo adɔgo yětɔn lɛ́ɛ wútu, bó to to e dɔn dó zǐnvlu mɛ to gǒdo. Mawu ná gɔ gbɛ yětɔn lɛ́ɛ kpó dó gǒdo. Adavo mɛ e ɖó lɛ̌nvɔ́jɔ, bó yá wǔ, bó ɖe awu kwlítɔ́ sín awu énɛ́ ɖ'ayǐ, bó gɔ byɔ́ tito yɔ̌yɔ́ Oklúnɔ, tito xóxó Oklúnɔ tɔn mɛ, mɛ lɔ́ ná mɔ nukún ɖagbe yí. To nyǐ gángán Jezu Klísu Nazalɛ́ti tɔn mɛ. Mi sɛ, acɛ jɛ é jí.